Bonzour Vis Prezidan Sebastien Pillay, Minis Finans Msye Pierre Laporte, CEO SEYPEC Kaptenn Adrian Mondon, e manm medya isi prezan. Mersi ankor enn fwa pour reponn nou lapel pour nou press briefing lo desizyon ki Konsey Minis ki'n pran Vandredi le 17, Lendi le 20 e Merkredi le 22 Zilyet. Parey labitid, nou pou konmans avek en somer bann desizyon ki Konsey Minis ti pran. Apre, zournalis a kapab adres kestyon klarifikasyon ki Vis Prezidan, Minis e CEO a reponn. Konsey Minis in aprouv lenplimantasyon plan stratezik Komisyon Komers Zis, FTC, pour 2026 a 2028. Konsey Minis in aprouv polisi e kad legal ki'n ganny propoze pour regilasyon ek sipervizyon sekter pansyon Sesel. Konsey Minis in aprouv bann mezir nasyonal ki'n ganny propoze pour siport loperasyon efektiv e laplikasyon Multidimensional Vulnerability Index. Konsey Minis in aprouv Prozedlwa Tobacco Control Amendment Bill 2026 e Tobacco Health Warnings and Messages Amendment Regulations 2026. Konsey Minis in aprouv langazman ki'n ganny propoze avek Biro Nasyon Ini lo Drog ek Krim, UNODC, pour siport lenplimantasyon en linisyativ konpreansiv community policing dan Sesel. Konsey Minis in aprouv lamannman dan Prozedlwa Deviz Etranzer 2009. Konsey Minis in aprouv devlopman en nouvo Prozedlwa Wildlife Protection Bill. Konsey Minis in aprouv pour ki Sesel i zwenn United Nations Committee on the Peaceful Uses of Outer Space e the United Nations Office for Outer Space Affairs. Konsey Minis in aprouv ratifikasyon Konvansyon Mondyal UNESCO lo rekonesans kalifikasyon konsernan ledikasyon siperyer. Konsey Minis in aprouv en kad nasyonal pour litilizasyon lentelizans artifisyel dan ledikasyon. Konsey Minis in aprouv Prozedlwa Lazans Devlopman Lagrikiltir Sesel e Prozedlwa Lazans Biosekirite Sesel. Bonzour Vis Prezidan. Bonzour. Mon ti a kontan konmanse par demann Vis Prezidan pour eksplik sa nouvo strategic plan FTC, tout an metan bonpe lanfaz lo ki mannyer i pou protez bann konsonmater Seselwa. Sa ki enportan pour nou met lanfaz lo la, se ki i annan en travay ki pe ganny fer par Minister Finans pour vwar ki mannyer i kapab improve rol ki FTC i zwe. Parey zot konnen, FTC i regard plizyer konplent an se ki konsern en konsonmater, prodwi oubyen servis ki gannyen. E i annan plizyer sekter kot sa bann konplent i vini. Sa bann konplent i kapab vin, par egzanp, mon konnen bokou dimoun ki pe ekoute pou mazin sekter konstriksyon, me i osi vin dan bann sekter parey kot dimoun in aste en prodwi oubyen lo en kote en servis. E rol ki FTC i bezwen zwe prezan se pour protez sa konsonmater, me osi atraver en kad ki permet sa konsonmater ganny en redress. I annan en travay ongoing ki Minister Finans, ki mon ava donn Minister Laporte loportinite pour elabore lo la, akoz i enportan pour nou konpran bann mezir ki pe vini, an plis ki la nou pe al apros mid-year review byento, kot nou pou annan bann travay ki Minister Finans pe fer an preparasyon pour sa revi milye lannen ki Minister Finans bezwen fer, me osi an relasyon ek bann travay an preparasyon Bidze, ki pou lans tou pour bann travay ki nou annan pour nou fer lannen prosenn. Alors, mon ava zis les Minis Finans pran, donn nou en pti pe leksplikasyon lo sa, apre mon ava konklir sa larepons lo sa kestyon. Mersi, VP, mersi Davidson pour kestyon. Wi, FTC parey tou bann lazans gouvernman, i annan en plan stratezik ki pou ed li deliver son bann fonksyon de mannyer efektiv. E dan konteks sa nouvo stratezi pour 2026-2028, bann pwen pli spesifik, se premyerman pour, i annan serten aspe legal ki pou ganny revwar, akoz i annan serten domenn ki nou santi pour dir bann lalwa ki egziste ki kouver serten travay FTC, pardon, i pa pe deliver de mannyer efektiv. Mon donn en legzanp, par egzanp, ozordi i annan sa ki polisi ki lo merger, setadir si de konpannyen, enn i aste lot, ouswa vin ansanm. Ozordi i pran bokou letan I pran 4 mwan, par egzanp, pour FTC verifye, etidye en ka, si mon pe aste biznes en lot dimoun, ki nou krwar 4 mwan i bokou. Nou pe redwir sa dan en mannyer konsiderab. Apre, par egzanp, ki si FTC i fer analiz pour dir mon pe aste biznes en dimoun, i OK, i donn son approval, anba lalwa aktyel i bezwen al tribunal. I pa fer okenn sans. Akoz si ou al tribunal, normalman pour en dispute, si napa lakor. So nou pe tir sa eleman ladan pour fasilite speed up keksoz. Apre, i annan bann lezot laspe, par egzanp, FTC pe mete dan son nouvo stratezi en laspe ranforsi langazman an term awareness piblik ki fer lo bann case, et cetera, et cetera. Apre, laspe partnership stratezik. Ozordi, FTC, pour li delivre son manda, i bezwen parfwa pran lenformasyon avek bann lezot lazans gouvernman, tel ki Revenue Commission, tel ki Statistics Bureau. Me i domaz pour vwar pour dir menm antre nou gouvernman, i annan en ta ezitasyon, ouswa en ta konfyans ki fer bann lenformasyon pa ganny partaze de fason efektiv. So, zis pour donn en legzanp ki sa nouvo stratezi i kouver. Mister Laporte, ou'n dir i pran en pe letan pour zafer merger, me konsonmater osi konplent ki zot ka osi, i pran en bon pe letan avan i kapab ganny rezourd. Wi, gete, nou, kekfwa VP i kapab azoute. Kabine in diskit lo la e nou rekonnet ki i annan en serten lanter ki fer ki afekte konsonmater. E sa nou'n diskit longman e nou'n vreman pous FTC pour al revwar kote. I annan bon rezon, i pa neseserman tou ki valab. Par egzanp, zisteman, mon donn en legzanp, ki si FTC i pran en desizyon, ler i pran kote bann lazans, zot dir pa kapab donnen, sa lenformasyon konfidansyel, sa pa kapab donn ou, et cetera. E sa pov kliyan ki soufer. Ouswa i annan laspe mank staff, et cetera, ki nou krwar bann keksoz koumsa pa devret bann rezon. Si mank staff, nou ava met staff. Si i annan bann polisi ki anpes ou fer sa, nou sanz polisi. Selman, nou rekonnet ki ozordi i annan dele ki devret kapab ganny amelyore. E nou bi, atraver sa plan stratezik, se target bann areas kot pep, popilasyon pa pe ganny sa satisfaksyon, sa servis ki bezwen, avek bi pour nou adres sa. Enn bann latas ki Minister Finans in ganny donnen an aprosan milye lannen, se pour zot prezan konmans travay lo bann kad regilatwar ki, si oule, ki sipoze ed konsonmater, ed sa dimoun ordiner ki annan en problenm pour li kapab ganny deal avek. Ler nou regard nou bann framework legal, i annan diferan kalite aktivite ki pase atraver nou bann framework legal. I annan bann aktivite ki involve bann dimoun ki annan bokou mwayen pour annan zot avoka, pour annan zot bann dimoun fer resers pour zot. Sa i byen akoz zot annan sa mwayen, zot dan biznes, ou pa kapab retard biznes. Ou bezwen improve the ease of doing business, e sa i en kote. Me lo lot kote, ou annan sa dimoun ordiner ki li i napa sa bann resours. E ler, par egzanp, li in pran en kontrakter pour fer son lakaz, kontrakter kit li dan semen, son lakaz pa'n ganny fer, pov pti bet in pran son loan ek labank, i pe langi, i pe ale vini, i bezwen annan en fason pour li kapab ganny en redress, i bezwen ganny annan pour li kapab ganny en solisyon pour sa problenm. E souvandfwa nou vwar pour dir dan sa bann ka ki la, malgre ki FTC i fer tou son zefor pour li kapab cope ek sa bann sitiasyon, i pa toultan fasil pour li kapab anmenn sa solisyon. E alors prezan, an siportan sa ki Minister Finans pe fer, pe regard sa kad regilatwar, pa zis lo kote rol ki FTC i zwe, me ki bann mankman ki annan otour bann lalwa. E se pour sa rezon ki Minis Finans i la bomaten, akoz an aprosan sa revi milye lannen, nou bezwen pe prepar pei pour lannen prosenn, lo ki bann mezir ki nou bezwen met an plas, apre ki nou fer en assessment lo bann mezir ki annan la, e kwa ki bezwen ganny improved, baze lo sa ki nou krwar pour dir nou pep i bezwen in terms of en meyer servis. E bann langazman ki Prezidan ti donn nou popilasyon, se en servis ki pli efikas. E sa i al dan sa laliny pour anmenn en servis ki pli efikas. E enn bann kestyon ki Prezidan li menm ti souleve, se eski FTC li menm i annan ledan pour morde ler i annan en ka ki vin devan li. E nou vwar pour dir, souvandfwa, i pa neseserman zis FTC ki bezwen ganny improve, baze lo bann lenformasyon ki Minister Finans in provide, me se osi bezwen annan bann lezot framework legal ki vin akote li. E la, par egzanp, mon kapab anonse pour dir i annan en lalwa byento ki pou ganny met devan, e sa i konsern bann kontrakter. E sa lalwa, li pou defini rol bann kontrakter, zot bann diferan provizyon licensing, zot bann diferan eleman ki zot bezwen annan, akoz nou pa kapab kontinyen ek en sitiasyon, malgre ki nou le kontinyen ankouraz devlopman dan sekter lenfrastriktir, ki enn bann sekter kle ozordi ki anmenn aktivite ekonomik, ki anmenn employment, ki anmenn lezot kalite benefis. Me at the same time, ou pa kapab annan en sitiasyon kot en kliyan ki rod en loan pour li fer en keksoz, apre i pa kapab gannyen. E la i vin de problenm la. Lo lot kote, sa dimoun ki pran sa loan, i pran sa loan ek en labank, i bezwen al default lo son loan ek labank, akoz i ganny difikilte prezan. Si in fer, par egzanp, pour li fer en devlopman komersyal, i pa pe reganny son reveni dan son devlopman komersyal. Si in fer pour son lakaz, i pa pe ganny son lakaz, e i bezwen retourn kot gouvernman. E la i vin en lot presyon lo gouvernman, akoz sa i en dimoun ti kapab ede, e osi prezan i sanz loptik labank. Akoz, par egzanp, nou gouvernman, nou le labank kontinyen ed nou. Par egzanp, la nou pe akseler sa progranm self-finance mechanism pour bann condominium. Nou le labank santi pour dir i konfortab pour dir sa sekter i en sekter ki viab pour li donn kredi, e donn kredi a en lentere ki pli ba, akoz son risk in desann. Me ler ou annan kontrakter ki pe default avek en kliyan, increase sa risk. Labank pou dir ou, pou dir, be mon bezwen met en lentere ki pli o pour mon kapab absorb risk ki arive potansyelman dan lefitir. So tousala i en balans ki pe ganny travay lo la, e sa travay ki Minister Finans pe fer. Zis parey ki Minis Finans ti dir dan son speech Bidze. Gouvernman pou fer en assessment bann framework ki annan an plas. E pti a pti pou organiz sa bann framework pour ki reponn a lapel e legzizans nou konteks sosyoekonomik ki nou annan ozordi. E sa i en travay ki pe ganny fer dan sa direksyon. Vi ki nou pe koz promosyon fair trading dan sa strategic plan, i annan en komanter ki byen fonde osi, ki parfwa bann endividi letan zot dan biznes, pri ki zot aste serten komodite aletranze e ki zot vin revann isi lo marse lokal pa balanse. Eski dan sa strategic plan, i annan en fason ki sa issue i ganny adrese? Ler en dimoun i envesti pour li vin en, si oule, pour li vann en komodite, e i al pey son shipping, i pey son sa, obviously, ou ekspekte ki sa dimoun i met en markup. Napa en dimoun ki al dan biznes pour li fer social welfare. Tou dimoun i al dan en biznes pour li ganny en profi. Sa ki pa kapab arive, ki an relasyon avek bann areas ki afekte dimoun, par egzanp, ki afekte pri lavi, ou pa kapab annan bann konportman iresponsab vizavi bann pri. E se sa travay ki Minister Finans pe met an plas pour annan sa monitoring across sa bann diferan sekter. Nou bezwen annan en balans dan lafason ki nou get sa bann keksoz, me at the same time, ou osi, ou pa kapab ekspekte pour dir en konpannyen i vann son komodite a en pri, e zis li ki pe vann sa pri. Sa ki nou bezwen veye, se ki napa en distorsyon dan marse kot en kartel i ganny kree, kot dan plas konpetisyon anmenn pri ki pe desann, ou vwar pour dir tou dimoun i peg zot pri preski menm parey, alors ou oblize aste li a sa pri. E se sa ki travay ki pe ganny fer. Parey mon'n dir zot, i form par en travay pli larz ki pe ganny fer akoz dan lepase nou'n tann ganny dir pour dir pri lavi pa egziste. Nou, nou pa pe zanmen dir pour dir pri lavi pa egziste. Nou pe kontinyelman rod fason pour nou asoupli pri lavi. E enn bann mezir kle ki nou pe pran, ki nou pou diskite taler dan sa briefing bomaten, zisteman i al anver konpran akoz sa ki gouvernman aktyel e bann langazman ki Prezidan in donnen e direksyon ki Prezidan pe donnen, ki mannyer nou bezwen toultan anmenn en meyer servis e osi anmenn en meyer kou pour dimoun pour zot kapab peye. Pei, ti pran en desizyon an 2008 pour al dan direksyon en marse lib. So, en marse lib pa vedir ki ou abiz ou konsomater. Sanmenm sa nou devret disteng sa ki nou konsider bann byen de baz, enportasyon de baz toulezour dimoun i servi, apre enportasyon liks. Se pourkwa STC i annan en rol tre enportan pour zwe dan sa laspe mentenir pri a en nivo abordab, ok? E se pourkwa STC i annan en lalis 28 prodwi ki gard fikse, de fason ki nou kontinyen gard sa abordab pour popilasyon. Mon pou donn legzanp en nouvo mezir ki nou pe enplimante la. Par kont, i annan de lezot keksoz. Si en dimoun, akoz STC pe annan sa pri, i pou fer li difisil pour lezot dimoun vann bokou pli ser akoz dimoun pa aste STC. Par kont, si ou aste en Lexus, i annan en dealer pe vann en Lexus 1 milyon, ou vann pour 2 milyon, nou krwar sa en prodwi liks, nou pa pou al ladan, sa i en swa ki ou konman en konsomater ou anvi fer. Dezyenmman, parey Vis Prezidan dir, Dan laspe proteksyon konsonmater, i annan bann behavior, bann pratik non konpetitiv. E sa, anba lalwa FTC, i permet li pour vini pour entervenir, menm pour fine serten biznesmenn ki nou krwar, par egzanp, i annan kolizyon, i annan kartel, parey VP in dir, e la i annan serten provizyon dan lalwa pour protez konsonmater by pini dimoun ki pe fer kartel. Nou a kontinyen dan konteks, parey mon'n dir, dan sa strategic plan, enn bann pwen fondamantal se revwar bann laspe legal e nou pou kontinyen ranforsi sa bann sa. An parlan mezir pour protez konsonmater, mon pou, anfen, mon annan plezir pour anonse ki kabine in pran en desizyon, prenan kont bann sipor ki nou'n gannyen resaman. Long grain pou sorti 14 pour vin 8 roupi, regular basmati, diri basmati pou sorti 23 roupi 10 par kilo, pour ariv 19 roupi 50 par kilo, swa 3 roupi rediksyon, swa 15%. Sa i, nou pou kontinyelman, parey ou ava rapel, zot tou ki la, depi ki lager in deklare, gouvernman konsistaman pran plizyer mezir dan plizyer laliny pour asire, akoz sa lager i annan de dimansyon. I annan son dimansyon enteripsyon dan lof, dan supply, parey Angle i dir, bann prodwi. E nou, Sesel, mon krwar i kler ki gouvernman, depi premye zour, nou'n vini, nou'n asire ki dan tou laliny prodwi, swa petrol, swa benzin, swa manze, swa foreign exchange, nou'n asire pour dir i napa lenteripsyon dan okenn sa bann keksoz. Menm serten mezir ki nou'n pran, par egzanp, dan sekter tourizm, kot nou'n donn bann relief, bann soulazman, ki nou'n delay peyman taks pour bann biznes, lo kote fon pansyon, nou'n delay peyman kontribisyon. So, tou sa la i en lalis mezir ki gouvernman pran, e ler ou regard bann pei, menm dan larezyon, ki pe ganny problenm ozordi avek foreign exchange, bann pei, pa pou nonm non, me nou konnen, dan lezot pei, i annan enteripsyon prodwi, e mon krwar isi, nou reisi fer sa de keksoz, asire ki okenn enteripsyon pa'n arive pour disturb nou popilasyon e biznes, e anmenmtan, nou kontinyen soulaz popilasyon avek tou sa bann mezir, enkli rediksyon dan pri ki nou'n fer konsistaman. Mon ti pe al demann en kestyon lo sitiasyon ki ou'n mansyonnen an pasan, kartel, sa plan, i pe atak sa sitiasyon, akoz nou bezwen aksepte ki i annan kartel dan pei. Ki mannyer zot pe fer pour atak sa sitiasyon? Ou bezwen toultan fer en assessment lo sitiasyon ki devan nou. E nou bezwen regarde ki mannyer nou regard baz lenformasyon ki nou annan pour nou pran aksyon. Si nou zis reakte lo en baz lenformasyon ki pa fonde, nou pa pou adres sa problenm. E nou pou plito allow sa sitiasyon pour kontinyen, whilst nou pe chase after en lot keksoz. So nou bezwen toultan balans nou byen. An se ki konsern sa sitiasyon bann kartel, zisteman dan sa plan stratezik ki FTC pe met an plas, e travay ki Minister Finans pe fer atraver sa osi pour met en sistenm, pour met sistenm elektronik, travay ki Minister Finans in lead atraver Labank Santral pour anmenn en payment system ki fer ki ou kapab fer bann peyman direk within sa payment system pour gouvernman monitor ki sa bann kalite peyman ki antre. Tou sa la i al ver analiz ki mannyer sa bann larzan i bouze, e osi pour nou konpran en pe pli byen sitiasyon. I annan bann mezir ki nou pe pran la e monitoring ki nou pe fer. Sa ki tou dimoun i bezwen konpran, e la fodre nou tou nou aksepte sa. Ler ou'n ganny war pe fer en keksoz ki mal, fodre pa ki nou sot akote, nou kriy viktimizasyon oubyen isi laba. Nou konpran la. Akoz sa i ganny fer dan benefis pour tou dimoun. Mon repet ankor, for the many, not the few. Akoz nou, nou pe regard keksoz dan sa laliny. Alor, se pour sa rezon ki sa i en keksoz ki nou pe adrese, e nou fini lans en lapel atraver diferan sekter, ki swa atraver sekter konstriksyon, ki swa atraver wholesaling. Nou pe fer kler pour dir i annan en monitoring ki pe ganny fer e ki nou pe regard tre pre ki kalite pattern konportman i annan, pour nou etabli si i annan okenn keksoz, okenn aksyon ki pa anliny avek sa ki zot pe fer. Me eski dan zot pe revwar sa plan stratezik, eski zot pe osi tret false advertising? Akoz parfwa tou dimoun konmela pe servi AI, and pa tou, konmsi bope zot pe servi AI pour fer promosyon zot prodwi, and apre letan ou ariv laba pour al aste sa prodwi, i pa li. Eski sa zot pe tret osi ladan? Mersi. Parey nou konnen, en kad legal toultan i bezwen ganny evolye vizavi nouvo fason fer keksoz. Mwan osi nou'n war tou resaman, servi AI pour design bann advertising ekstrememan colorful. Politisyen i servi li pour fer son bann bilten, son bann sa, dan diferan fason. So nou vwar pour dir advent of AI has become prevalent, ki swa dan sfer politik, ki swa dan sfer ekonomik, ki swa dan sfer komers. Prezan la nou bezwen regard kwa ki nou bezwen fer. I enportan, en dimoun i advertise en prodwi ek ou online, i bezwen osi, la nou bezwen regard son lot kote osi, kot ki mannyer ou etabli en framework pour sa online business osi. Akoz esansyelman sa ki reste le pwen fondamantal. Lamazorite dimoun i prefere aste en keksoz ler i nwar. Nou konpran? Si ou pe al aste en loto, ou pa kapab aste en loto lo portre. Ou bezwen ale al get sa transpor ki ou pe aste. Ou bezwen osi vey byen si en dimoun pe anvoy ou mesaz lo en platform. I annan dimoun in kree en profile kot son non, son profile i mon non. E i pe dir ou i kapab ed ou ganny en lakaz. I annan dimoun in kree en profile e son non se Prezidan. E i pe dir ou i kapab ed ou avek en loan, anvoy tel lenformasyon. I annan dimoun i kree profile, i fer krwar i Minis Finans. Nou konpran? I annan tou sa bann kalite aktivite la deor. E si ou le konfirm lidantite sa dimoun, sa ki ou annan pour fer, se call sa lofis respektif e regard sa. So, i pa zis en kestyon tackle sa lo son size lezislasyon ki bezwen met sa framework otour sa. I osi annan ledikasyon pour nou konsomater. Akoz nou konnen Kreol, nou annan en dikton Kreol. Personn pa kontan aste kabri dan sak. Me i paret pour dir nou annan dimoun ki still tonm dan sak ek kabri tou ansanm. Nou konnen aste, nou'n pri ladan. Alors fodre nou fer sir pour dir nou rod en fason pour nou veye kwa ki nou fer e ki kalite aksyon ki nou pran. E sa i en keksoz ki pe ganny diskite, pa zis lo nivo Minister Finans, me pe ganny diskite lo nivo kad regilatwar an se ki konsern online advertising. E i en keksoz ki Departman Lenformasyon osi pou ganny task pour zot follow up lo la. I annan plizyer mezir ki nou bezwen pran. E parey nou'n toultan dir, i pa AI ki en problenm, i lafason ki pou ganny servi. Sa kestyon proposed policy and legal framework for the regulation of supervision of Seychelles pension sector. Eski sa desizyon in pran akoz an se moman petet i annan en dezord dan sa sekter? Ler nou regard sekter pansyon li menm, ok, i annan diferan kalite modalite pansyon. Ou annan pansyon ki bann private owned pension funds, ok, zot vin bann investment firms, zot vin bann equity firms, zot envestir dan diferan sa. Apre ou annan bann fon pansyon ki'n ganny kree atraver en striktir gouvernman ki ti la. Parey nou konnen, inisyalman, pension fund ti konmans konman Provident Fund, apre pli tar in sanze vin Pension Fund, e son kontribyab, savedir bann dimoun ki pey pansyon, se zot ki esansyelman own pension fund. Bezwen annan en kad legal, en kad, en statutory framework ki'n ganny kree pour defini rol en fon pansyon, defini son liyerarsi, savedir son management structure, osi defini son oversight mechanism, ki son board. Me prezan i osi annan en lenportans pour annan en kad regilatwar ki met li pour fer son supervision. Akoz? Akoz si demen okenn endividi kelkonk ki anvi fer lenvestisman dan en lot fon pansyon, i pou bezwen en kad ki regulate sa. E baze lo bann travay ki Minister Finans, e sa diskisyon in ongoing pour en pe letan, e mon rapel ler Minis Finans ti Minis Finans pour premye fwa, i enn bann diskisyon ki ti'n konmans antame. Avan ki nou ti al travay avek IMF, si mon pa tronpe, oubyen ek World Bank. E baze lo leksperyans ki Minis in gannyen, mon krwar i bann leksperyans ki'n servi li pour li konpran ki mannyer nou kapab rearmoniz sa sekter. Sa ki ou apel dezord, i osi relye avek rol ki fon pansyon annan pour zwe. Savedir son lenvestisman ki i fer. E ki mannyer ou met kad framework otour policy son lenvestisman. Ki kalite lenvestisman ki i pou fer, etcetera. Bottom line, se protez kontribisyon ki sa contributor in fer. Savedir ki ou, ki mwan, ki Msye Mondon, ki menm Minis in fer, ki ou, ki Racin, ki Chantal in fer, an relasyon avek zot fon pansyon. Akoz demen ou fon pansyon, i sa ki ou pou gannyen, ki ou pou servi, akoz ou'n travay pour ou osi kapab kontinyen viv ou lavi an dinyite. E Leta i al en pti pe pli lwen, li. Li Leta Sesel, nou, nou'n pran en desizyon konsyans konman en pei pour nou donn osi en sekirite sosyal on top of ou fon pansyon. E nou garanti sa pour tou dimoun ki ariv la aprezan 63 an, e nou fer desann sa laz. Akoz ou annan bokou dimoun, dimoun pe tro soufer by the time zot ariv 65 an, lafason zot pe viv. E sa ti en bon mezir ki gouvernman in pran, e mon felisit Prezidan pour annan sa foresight pour santi ki dimoun pe santi. Alor se sa rezon akoz nou pe pran sa mezir. Eski i annan plas pour en dezyenm fon pansyon isi? E an menm tan, eski sa ki zot pe esey mazin lo la, se une retraite complémentaire? Sa i vedir, ki mon pe dir par la, se ki ou annan ou retret fon pansyon, me si en dimoun li i anvi ganny en pli gro pansyon, donk i deside pour al avek sa sekter prive pour li kapab zisteman ganny en pansyon ankor pli elve. Eski se sa en pe sa? Avan mon reponn ou kestyon, en pti moman, mon a tous lo kestyon Msye Jacques. Personnelman, mwan, mon pa pou apel li dezord, akoz mon pa krwar vreman lo sa staz. Mon pou dir plito i annan defayans. I annan en mank en kad regilatwar parey Labank Santral, lalwa i demann li pour regulate bann labank. Zot aktivite, serten kantite loan ki zot kapab donnen par dimoun, etsetera, bann norm, OK? Ozordi ki nou war, OK, fon pansyon Sesel, i napa vreman en regulator. OK, i annan Minister Finans ki son parent minister ki nou travay avek, e kabinet ki aprouv son plan envestisman, etsetera. Ozordi, i annan, parey nou dir, i annan plizyer lorganizasyon, ki annan bann pansyon prive, ki zot pran mostly deor, overseas, e i napa lasirans ki bann konsonmater ki pe, bann travayer sa bann lorganizasyon pe ganny proteze. Akoz napa okenn kad regilatwar. So, sa kad regilatwar, i permet Financial Services Authority pour osi al met serten norm ki bann fon pansyon, swa fon pansyon Sesel, ouswa bann lezot pansyon prive ki dimoun pran, pour protez, sirtou asir proteksyon bann travayer. Pour reponn ou kestyon, wi, mon donn en legzanp. Par egzanp, ozordi, i annan dimoun ki kapab ganny trwa pansyon. Ou pe ganny, tou dimoun i garanti sekirite sosyal. Bann dimoun ki pe kontribye dan fon pansyon Sesel atraver zot lanplwa, zot kontribye sa ki nou konsider konman obligatwar. Apre zot annan menm bann dimoun, bokou nou fer en opsyon pour kontribye en pe plis. Prezan, bann dimoun ki kot zot travay, alor, par egzanp, Labank Santral, mon krwar i annan en pansyon scheme. Zot, Labank Santral i pran en pansyon pour son bann travayer. Sa i vedir sa dimoun i benefisye en pansyon avek son anplwayer, separe avek son pansyon. I annan dimoun ki kapab menm ale pran en pansyon kot son, mwen deor pour li beef up son retreat. I annan dimoun parey mwan ki ti travay lorganizasyon enternasyonal, ou annan ou pansyon ki ou ti pe kontribye laba. I annan dimoun i deside pran son lump sum ler i kite i vin avek, i annan dimoun i deside kontinyen kontribye. So, i annan sa opsyon pour dimoun fer sa, wi. En bann pwen kestyon ki ou'n demande se, eski i annan lespas pour en dezyenm fon pansyon? Mwan ki mon pe ankouraz tou dimoun ozordi pour fer, se ki ou annan ou mandatory contribution ki tire lo ou. Apre i annan ou voluntary contribution, ou kontribisyon volonter. E si nou regard lavantaz ki Sesel i annan opre lezot pei, e Minis in tous lo sa pwen. Ou annan plizyer fon, ou annan plizyer sistenm pansyon dan pei parfwa. Me Sesel, nou parmi le sel pei ki, dan lesans ki gouvernman i garanti sa fon pansyon. Akoz dan en sans gouvernman, se gouvernman ki pou bezwen la si i ariv okenn default. Se pour sa rezon ki alors ou bezwen annan en kad regilatwar. Ou pa kapab napa en kad regilatwar ki permet ou pour asire ki keksoz i bouz dan serten direksyon. Sa mo dezord i en mo ki nou bezwen servi li dan en fason kot nou regard keksoz dan son realite ozordi. Mon pa pe war sa dezord ki ou pe koz lo la, from mon perspektiv, really. Sel keksoz ki mon konnen, i annan dimoun pe sey met konfizyon otour, se lefe ki gouvernman, li dan son loptik pour li, i santi pour dir ki 65 an i pa ideal. E sa i bann travay ki Minister Finans in fini koz lo la, e ki nou pou gard pozisyon ki nou'n pran as a policy decision konman en gouvernman. Ki nou pe rode nou? Nou pe rod en fason ki okenn Seselwa ki fini son karyer travay. Annou pran par egzanp en teacher, par egzanp, en. Louvraz ekstrememan difisil. Ler en teacher i retire, zot konnen konbyen lamazorite teachers i retire lo la la? Zot konnen la anndan zot? Si nou marse, nou al kot lakour, se bann teachers, nou pou konpran. Se pour sa rezon akoz gouvernman pe rod alternatif. Se pour sa rezon ki byento dan Bidze pou annan bann lanons vizavi Scheme of Service teachers, parey ti anonse dan speech Bidze lannen pase. Tou sa bann keksoz i anliny avek lafason ki nou gouvernman, e mon pou repet ankor, akoz i bezwen fer kler sa. Nou pou mentenir nou pozisyon ki nou'n pran, ki nou pou toultan fer keksoz pour lamazorite dimoun. E ki lamazorite dimoun i benefisye. E se pour sa rezon ki nou bezwen fer sir ki kot petet napa en dezord, nou pa kree dezord. Sa i enportan pour nou kapab konpran bouz devan. Mersi. Mon kestyon petet i vize plizoumwen ver Minis Finans. Sa de lenstriman ki nou pe koz lo la, so far, enn i koz lo proteksyon konsomater, lot lo pansyon, e tou resaman nou'n tann bes laz pansyon pour fer sorti 65 an pour vin 63 an. Dimoun deor i demande, ok, i annan sa volonte lo gouvernman pour fer keksoz pour lepep Seselwa, pour konsomater, me avek sa volonte i bezwen vin finans. Ki mekanizm, kwa ki fer i permet zot fer sa bann keksoz dan en letan kot i annan lensertitid mondyal tel ki lager Mwayen Oryan? Eski zot pe fer mazik kot Minister Finans? Nou, nou'n dir toultan nou. Nou en gouvernman, nou en parti ki at all cost, nou pou asir byennet nou popilasyon, en minimum degre dinyite ki nou pe viv ladan. Dezyenmman, mwan konman Minister Finans, ler mon ti al kot Lasanble Nasyonal pour aprouv mwan, mon repete plizyer fwa, e in ganny rekonnet dan bann rapor IMF, World Bank resaman, kot nou'n ganny bann lapiblisite ki zanmen nou pou compromise fondamantal nou makroekonomik. Nou traze pour kontinyen redwir det, i reste, akoz i enportan pour soutenabilite bidzeter long term. Nou lobzektif pour gard en sirplis bidzeter dan leta normal. Sa lannen nou ti annan nou progranmasyon sirplis bidzeter, me akoz kriz, i pa arive. Fon pansyon, spesifikman, nou pou toultan pran mezir pour nou asire ki fon pansyon i reste soutenab a long term. E nou diferan avek filozofi sa ki ti la avan, whereby nou kapab dir, ok, nou pou gard laz retret 65 an, akoz nou pa kapab afford. Nou, nou krwar, ou apel li mazik, nou, nou apel li, dizon, smart calculation, smart budgeting. E mon pa pou kapab dir egzakteman kwa la ozordi, akoz i annan serten diskisyon ki pe ganny pran. Mon kapab dir ou en eleman. En eleman, par egzanp, nou'n dir pour dir travayer etranze pou konmans pey, kontribye dan fon pansyon. Ok? Sa deza i pou anmenn nou en serten sonm enportan ki pou ede soutenir sa rediksyon. Sa semenn, mon annan en diskisyon teknik avek board fon pansyon. Nou annan en lot eleman ki nou konfyan i pou ed nou even fer sa even pli, dan baz pli enportan. So, mon kapab asir ou, mon kapab asir popilasyon, e napa nanryen pour fer ki larzan pou sorti dan Bidze pour sa, ki avek bann mezir ki nou pe fer, nou konnen, nou war kot larzan pou sorti pour ed fon pansyon. Mon ava anons sa dan leta Bidze. So, mon zis pour dir ou, pour dir, ou annan de swa. Par egzanp, swa ou dir ou met en stop lo enportasyon loto, ouswa ou les loto antre pour tou dimoun benefisye, be ou fer plis semen. Nou i parey. Nou ti kapab dir nou pa fer nanryen, akoz nou per pour fon pansyon i fayit, nou kit laz retret 65 an. Nou, nou dir non, non. Nou pou bes li pour dimoun viv en meyer lavi dan son vye zour. Be so, akoz nou fer li, akoz nou rod fason pour sa ganny finanse, e pa pour ganny finanse dan Bidze. Zis pour azout en keksoz, ou konnen, en gouvernman i bezwen fonksyonn lo de baz. Enn, sa ki neseser pour fer li fonksyonnen, e de, sa ki neseser pour fer son popilasyon ganny en meyer lavi. En gouvernman pa kapab fonksyonn lo en baz lo kwa ki neseser pour fer li, konman gouvernman e bann sef dan gouvernman ganny meyer lavi. E si ou ganny elekte lo en platform ki ou le fer plis pour dimoun. I en tre bon kestyon, i pa en kestyon mazik, i en kestyon ki in toultan posib. I tou depan lo lavolonte ki ou annan pour get ou dimoun an premye, e apre pour get ou lekor. Sa ki baz fondamantal. E nou'n pran plizyer mezir an se ki konsern sa, i annan bann nouvo desizyon ki'n ganny pran an se ki konsern ki mannyer gouvernman li menm i redwir depans, ki bann lanfaz ki pe ganny mete, ki bann lanfaz ki pe ganny mete lo lefikasite, Kot si ou ganny en fonksyon pou fer, ou pa delivre avek lefikasite, oubyen ou pa servi resours gouvernman byen, be ou pou bezwen sed laplas pour en dimoun ki kapab fer li. Ou konpran mwan? Sa bann mezir ki bezwen pran, akoz esansyelman, sa ki ou pe rode, se ki sa dimoun, sa Seselwa ler i leve bomaten, i leve pour li al travay, i konnen pour dir si i pe pran son bis, i kapab pran son bis, i annan en bis ki pou pase pour anmenn li dan son travay aler. I konnen ler i antre dan son travay aler, i pou ganny sa ki i bezwen pour li fer son louvraz avek. I konnen pour dir pandan son travay, i pou kapab ganny en tretman ki permet li delivre dan son louvraz. I konnen pour dir ler i sorti son louvraz aswar, i pe pas laboutik, i anvi aste son komodite, i annan son komodite dan son laboutik pour li aste. E i konnen ler i ariv kot li aswar, i met on son lalimyer, son lalimyer i vin on, i ouver son tiyo delo, son delo i on, i ouver. E son zanfan i annan lalimyer pour asize pour fer son homework. E ozordi kot nou'n ariv dan letap teknolozi, si ou bezwen donn son zanfan en laptop, ou pou donnen. Akoz ki serten dimoun, zot piti kapab annan kat, senk laptop, ki sa enn ki pa kapab ganny enn. Nou bezwen konmans get keksoz dan sa fason dan nou pei. OK? Akoz nou tou nou Seselwa, nou tou nou viv dan pei, nou tou nou bezwen ganny benefis ki sa pei kapab anmennen. E se sa pwen fondamantal ki nou pou anmennen. Taler nou pou koz lo enn bann dernyen pwen lo sa, nou pou konpran ki mannyer gouvernman pe kontinyelman fer sa zefor. Vis Prezidan, si nou vin lo sa bann mezir nasyonal ki pe propoze konsernan MVI, eski sa i akoz Sesel pe ganny difikilte pour kapab ganny finansman akoz sa zafer MVI? Si nou regard byen, Sesel i pei kot son Human Development Index i parmi enn pli o, in ariv high income per capita. E sa i fer ki prezan la, tou keksoz nou menm ki bezwen peye. Esansyelman. Nou nepli ganny scholarship atraver bann progranm ki nou ti gannyen avan, ki swa AusAID scholarship bann etidyan Lostrali, ki swa lezot sipor atraver bann lezot pei, nou pa pe gannyen sa. OK, so nou bezwen fer li lo nou menm. Me ler nou regard an proporsyon avek nou resours ki nou annan. E se sa ki lemonn i konmans regarde. Lemonn i konmans vwar pour dir, me Sesel, avek resours ki i annan, sa ki i pe akonpli, an proporsyon avek sa ki'n fer, i lo valer sa ki en gran pei ti pou fer avek son resours ki i annan. Ou konpran? E la kot problenm i vini. Nou pa en gran pei, nou napa economy of scale. Nou napa en popilasyon ki permet nou annan en market penetration pour serten kalite prodwi, ki permet sa prodwi ganny, sa kalite prodwi devlope oubyen ganny, sa dimoun ki pe fer sa aktivite biznes ganny en pouvwar komersyal signifikan. Konpran? Me par kont, nou vwar en kantite sipor i al dan lezot pei. Prezan akoz sa MVI? Sa MVI pa zis an liny avek led. Sa MVI an liny avek ou menm, ou konpran internally, prezan. Kwa ki petet dimoun pe rankontre difikilte avek, ki petet ou bann endikater ki ou annan konmela pa pe permet ou ganny li. E se pour sa rezon ki Prezidan ti koz lo en triple lock system. Konpran? Kot ou bezwen annan ou en baseline ganny etabli, ki ava vin sa nivo ki ou devret annan in terms of en saler, savedir ou apel sa en living wage, e apre sa ki manke, then gouvernman li siport ou atraver son bann progranm. E ki gouvernman pe fer ozordi? Nou annan en kantite progranm ki pe siporte. Ki swa atraver ledikasyon, ki swa atraver lasante, ki swa atraver servis bis ki ganny subsidize, ki swa atraver pri elektrisite, ki swa atraver kou pour ou utilities delo. Tousala i bann mezir ki gouvernman i pran. E prezan, ankor par lo la, ou annan bann lezot mezir tel konman par egzanp, part rental ki'n ganny entrodwir. Nou annan bann mezir par egzanp, an se ki konsern housing, kot nou subsidize the cost e vwar ki mannyer ou fer bann cost reduction mechanism pour fer sa dimoun vin propriyeter son lakaz pli vit, akoz pli i nepli annan det, pli fasil pour li soutenir son bann bezwen. Ou annan lot kote, par egzanp, supplementation of income ki ganny fer atraver ASP. Ou annan bann benefis statitwar ki ganny entrodwir, ki swa invalidity benefit, ki swa orphans benefit. Konpran? Tousala i montre ou pour dir gouvernman in met sa an plas. E tousala in ganny met an plas ler gouvernman US in o pouvwar, o fil letan. E pandan sa dernyen 5 an, ki nou pa'n fer ase, nou pa'n fer ase pour nou deconstruct sa bann keksoz. E vwar prezan kote ki nou bezwen anmenn en sipor targete pour sa dimoun. E Prezidan toultan koz lo la, li. Prezidan i koz lo ki, ou pa kapab, ou bezwen fer dimoun adres vilnerabilite dan bann mezir ki ou fer. E se sa akoz ou annan dimoun ki slip between the gaps, e nou annan dimoun ozordi Sesel ki struggle, e se sa rezon akoz nou bezwen fer sa. So, i dan de loptik. I pa dan en loptik zis pour nou al rod led. Non. I dan en loptik pour nou pli konpran pli byen nou sekter. E sa i pa en mezir ki Sesel ki'n entrodwir. I en keksoz ki mondyalman in ganny aksepte ki bezwen annan en revizyon dan lafason ki sa i ganny war, akoz i pa pe permet nou capture tou bann endikater. E si ou swiv byen, par egzanp, lo size bann SDGs. Ti annan bann MDGs avan, nou move to bann SDGs, sa bann goal devlopman, enn zot bann konponan enportan, se ki mannyer zot track lapovrete, ki mannyer zot track deprivation, ki mannyer zot track bann mankman ki annan dan bann sistenm. E se pour sa rezon ki nou pe al dan sa direksyon. E mon krwar sa i en travay ki'n deza ongoing Minister Finans. Minis pour Finans i ofe sa travay akoz atraver son travay ek World Bank, i en keksoz ki in interakte avek. E nou prezan, nou pe fer sir pour dir nou kontinyen sa travay, pour nou konnen ki bann lezot mezir ki nou pou annan pour adrese, ki bann side financing nou bezwen anmennen pour nou siport sa endividi la deor ki pe ganny difikilte. Eski Vis Prezidan i kapab eksplik nou sa lamannman lo Lalwa Kontrol Taba? Parey nou konnen, sa size Electronic Nicotine Delivery System, oubyen e-cigarettes, oubyen tou sa bann ki asosye avek sa, vape, et cetera. I en size ki'n ganny debate bokou. E in vin en tandans, zis parey telefonn in vin en norm, la in konmans vin en tandans osi, kot sa i en keksoz ki aksesib. E prezan problenm ek sa, se ki nou bann lalwa i prevwar ki, par egzanp, lavant prodwi a la baz nikotin i ganny fer avek en dimoun ki par lao 18 an. Ou konpran? Me lafason ki sa bann prodwi i ganny packaged, son packaging parfwa i look like en zouzou, i look like en keksoz ki ou a dir en manrmay i kapab servi. E nou'n vwar resaman video ki pe montre zanfan lekol pe servi sa. So, prezan i neseser pour nou annan en kad regilatwar, akoz nou bezwen adapte. E si ou demann mwan sa kad regilatwar, ti'n devret vin 3 an pase sa. E somehow nou'n les li, les li, les li. Prezan la i annan en sitiasyon kot nou bezwen aranz li e fer li responsive to sa ki pe pase. Zot a rapel pour dir ler avan 2020, ler nou ti dan gouvernman, nou ti ganny kritike par lopozisyon sa letan akoz bann mezir ki nou ti entrodwir otour lalkol. Me apre zot pa'n sanz sa bann mezir, zot in kit li parey, zisteman akoz war pour dir i annan lavantaz sa bann mezir lo lavant lalkol. Lo advertising lalkol as well, i annan bann keksoz ki nou'n koz lo la. Sa ki nou pe dir, advertising dan serten konteks i neseser, wi, me lafason ki sa prodwi i ganny packaged, i pa pe target son kliyantel, i pe plito konmans target en kliyantel ki siseptib avek sa kalite advertising. Si ou annan en zanfan 12 an, i get sa kalite keksoz, i pou paret en keksoz byen enteresan pour li fer. E byento ou kapab war li konmans pe vape, e i annan sitiasyon kot sa pe arive ozordi. So, eski nou kontinyen avek keksoz mannyer i ete? Nou bezwen et rezonnab, menm si ou dan sa aktivite, ou dan sa biznes, ou rod ou framework legal, fer ou keksoz normal, fer keksoz legalman parey i devret ganny fer, e nou ava swiv bann prosedir legal. E si nou konpran keksoz ki byen la, en, i pa vedir pour dir sa i totalman safe parey serten dimoun i le fer nou krwar. I annan en lenpak lo lasante. E se pour sa rezon ki i bezwen akonpannyen avek son bann health warnings. So sa letan in arive pour etabli en kad regilatwar otour li, e i neseser prezan pour travay ganny fer par lotorite konsernen pour fer sa. Eski dan ler zot pe revwar ouswa amann sa lalwa, eski zot pe osi regard lo bann grander posters ki, konmsi met en regilasyon lo grander posters pour advertise sa bann prodwi, zis parey lalkol, konmsi ou antre dan en magazen avan ou war manze, ou war lalkol? Si zot get dan sa brief ki zot in gannyen, in koz lo retail display requirements, savedir i ava koz lo sa bann advertising ki ganny servi. I osi koz lo bann eleman, par egzanp, ki konsern, ki ou konnen i konsern, par egzanp, flavors, ou annan ki annan flavor bubble gum, ou annan ki annan flavor, lot kalite flavor, ou annan ki annan lot kalite flavor. E i pou enkorpor son konprenezon. Sa ki lazans konsernen, lotorite konsernen pou bezwen fer. E la lanfaz pou ganny mete, mon pe koz pour zot la ozordi, ler mon pe reponn sa kestyon. Zot, zot pou bezwen fer zot travay preliminer pour asire ki zot kouver tou bann kad. Ou pa pou kapab zanmen kapab kouver tou. Me kouver bann kad zeneral ki permet ou annan en kad regilatwar, en framework regilatwar pour permet ou prezan polis e fer lenplimantasyon kad regilatwar. Nou pa le, fodre pa ki nou kontinyen ek sa tandans Sesel kot nou annan bon lalwa, me apre nou pa kapab enplimante. So, se sa ki pou ganny fer. E enn bann keksoz enportan la, en, la nou pe koz en public health issue la. Plizyer dimoun i servi sigaret. Sa i en keksoz ki ou pa kapab anpese. Me i annan en serten laz, e i annan serten kontrol ki'n ganny entrodwir, i annan bann no smoking signs dan bann diferan landrwa, i annan landrwa kot ou kapab servi anba kouvertir, i annan advertising ki pa kapab ganny fer, etcetera. So, akoz ki sa pe ganny regulated, ki sa enn pa ganny regulated, me i osi annan baz nikotin dan serten prodwi. Msye Prezidan, mon ti a oule met en lanfaz lo sa bout kot ou dir ou ti a swete sa lalwa ti'n vin 3 an pase. Kwa ki zot in vwar, ki gouvernman in vwar, konmsi ki vreman pe preokip zot konsernan itilizasyon nikotin dan pei? Premye keksoz, mon'n war en video, de zanfan lekol pe vape. Pour mwan, mon pa war sa akseptab. E i posib ou'n war sa de, be kantite ki annan ki pe vape ankor. Konpran? E nou paran, nou pa kapab swiv nou zanfan ler i al kot lekol, kot i ale, etcetera. Nou pa pe target zanfan lekol. Pa kestyon target zot, nou pe target zot lasante pour fer sir pour dir zot viv dan en lanvironnman ki sen e sof pour zot kapab devlope, epanouir e akonpli sa ki zot bezwen akonpli. Nou santi pour dir exposure avek serten sibstans a en laz ki zot pa ankor kapab pran bann desizyon zot menm, akoz en kantite desizyon i baze lo bann tandans, lo bann peer pressure, lo sa ki zot war en group pe fer. So i bezwen ganny balanse. Alors, i annan sa. Apre, dezyenmman, nou vwar pour dir ek evolisyon tou kalite aktivite, i pou inevitab. Ou konpran, ler keksoz i konmanse, i konmans konman en tandans. Dimoun i fer. Ler ou ganny ou popilasyon antye, i konmans war sa pe ganny fer, oubyen ou ganny en gran group dimoun ki fer. Then ou bezwen protez sa group dimoun parfwa kont zot prop lekor. E se pour sa rezon ki ou annan en kad regilatwar ki bezwen ganny entrodwir. Nou'n toultan pe tann lapolis koz lo community policing. Ziska prezan, zot pa ankor kapab arive fer li byen. Prezan zot pe rod led UNODC. Mon ti pres pour mwan al dir, ler mon pe ekout ou konmsi mon'n tann Prezidan demann kestyon. Apre ler ou'n kontinyen ou kestyon, mon dir Prezidan pa'n demann koumsa li. Be en bann kestyon ki Prezidan in demande selman, i dir, be wi, be nou tann koz lo la, be ki zot pe fer pour fer community policing? E Minis Finans osi in raise sa pwen, e enn bann keksoz ki Prezidan, leksperyans Prezidan i annan, se ki li son papa ti en zofisye lapolis. E li i rapel sa letan kot en zofisye lapolis ti marse dan son kominote lo en bisiklet, etcetera, pour zwenn kominote. E si ou koz avek bokou dimoun ki pli wise ki nou, ki annan plis leksperyans ki nou, i pou dir ou ki ti annan, dan en zenerasyon, ti annan de dimoun ki lamazorite sitwayen dan kominote ti per. E sa sete lapolis e saniter, e parfwa menm pli per saniter ki lapolis. So, i enportan ki lapolis i remet lanfaz lo la, e mon santi pour dir travay ki pe ganny fer avek nouvo management, e osi atraver Minis Camille, se pour zisteman vwar ki lapolis i bezwen fer, akoz leksperyans ki Minis Camille i annan konman en mazistra, i pe permet li konpran kwa bann diferan keksoz ki'n pas devan li, ki li in war dan son konpetans legal, ki a permet zot pour nou fer serten lamannman avek sitiasyon e leksperyans ki Compol i annan avek plizyer lannen. La i annan loportinite pour li petet met an pratik bann keksoz ki neseser pour nou improve community policing. Sipor ki UNODC, tou pei i rode. Tou pei i rode, e toultan i neseser. E toultan fodre ou kontinyen pe fer. Ou pa kapab aret rod sipor akoz ou pa pou zanmen fini konnen. Sa dimoun ki krwar in fini konn tou keksoz, li menm li pa konn nanryen. Akoz toultan i annan dimoun ki konn plis ki ou. I enportan pour nou note ki rol lapolis i en rol ki primordyal dan en kominote. De keksoz ki enportan pour dimoun pour lapolis. Enn se konfidans e lefikasite. Ler dimoun i rely lo lapolis pour ariv lo en scene, i konnen pour dir lapolis pou vin lo sa scene, i pou annan en deterrent, oubyen pou annan en aksyon ki pou ganny pran pour anpes sa sitiasyon kontinyen escalate, oubyen retir sa threat, oubyen deal avek what's happening dan landrwa. Me dezyenmman, sa dimoun i konnen osi ki si mon met en konplent devan lapolis, mon konplent pa pou ganny pase avek sa lot, avek sa lot, avek sa lot, pour dir ki mwan mon ti call bomaten pour dir Davidson ti pe fer tapaz oubyen zwe lanmizik dan flat. Pour sa Davidson ler i monte, i ouver son lanmizik pli for, i konmans ensilte mwan. Ou konnen, se sa problenm ki nou pe rankontre ozordi, sa konprenezon ki nou napa. Nou'n ariv a en staz kot nou pe fer plis lakaz. Nou'n ariv a en staz kot nou kominote pe epanouir. Be in ler pour nou konmans annan sa grander lespri, pour nou epanouir parey, e pour nou fer sa. E mon kontan ki lamazorite dimoun dan sa pei, lamazorite dimoun pe travay dir dan pei. Leve bomaten, debrouye pour li kapab konstri son prop lakour, konstri son lakaz, fer son fwaye, met son zanfan lekol. Ki kantite dimoun ozordi ki pe esey met zot zanfan lekol prive, par egzanp. Kantite depans ki zot pe fer pour sa, sakrifis ki zot pe fer pour donn zot zanfan en pli bon loportinite. E ou konman gouvernman, ou asize, ou zis get sa, ou pa rod en mezir pour fer, Parey mon'n dir ou 3 an pase, nou ti kapab met en mezir, nou pa mete. Non. Parey mon'n dir zot boner, ler in ariv ler pour ou asoupli, servi resours gouvernman pour fer sir ki ou wheelie, ler ou ariv kot ou, dek ou met sa lalimyer on, ou pa pey 25 roupi an plis sak fwa ou met on. Sa i rol ou gouvernman pour protez ou, akoz i en gouvernman for the people e by the people. Sa ki nou bezwen konpran toultan. E prezan, a sa pwen la ki nou'n arive, nou'n vwar pour dir bezwen en revizyon, en travay ki bezwen ganny fer lo training, lo lekipman. I annan bann nouvo sant, i annan nouvo kordgard Perseverance ki'n konmanse. E i annan Marine Police Facility ki pe vin online byento. So, tou sa la i bann mezir ki gouvernman pe akselere pour fer ki lapolis i ganny resours pour li travay avek. The question is about resources ki bezwen. E si ou napa resours, ekspertiz, ou bezwen al rod li en lot landrwa. E UNODC in toultan siport Sesel. E sa i en sipor ki pou kontinyen, pour nou kapab, lenportans se crime prevention. Ou anpes en krim arive. E la i pou depan lo lapolis osi pour li value son bann efektif ki i annan, value lentelizans ki zot annan dan lapolis, servi sa bann dimoun, devlop sa bann dimoun pour zot ganny bann kapasite e permet zot pour zot fonksyonn dapre bann training ki zot in gannyen. E se sa rol ki komisyoner pou annan going forward. Ti'n deza konmanse sa, kot en dimoun ki'n al travay, ler i vini, i ti war en pti not anba son laport, konmkwa en zofisye lapolis in sinyen, in pas kot la, i pa ti la. Eski sa i depan lo kantite nonm zofisye lapolis ki pei i bezwen annan? Eski zot pe osi mazin pour kapab ofer plis, pour ankouraz zenn pour rantre dan lafors, e osi annan en pe plis transpor, dizon par egzanp, ou pran en kordgard parey Mont Fleuri, ou pran bomaten, sepa ou dir ou pran senk zofisye lapolis, ou drop li, sepa anler, apre sa i desann ziska midi, in pas kot dan sa. Eski dan sa osi zot pe mazinen pour kapab ranforsi lafors lapolis e ogmante, e sa mon asire pou bezwen annan pour fer avek kantite ki bidze lapolis i pou bezwen ogmante? Ou dernyen pwen, pwen enkontournab dan tou sa la, se bidze pour lapolis kapab fer sa travay ki bezwen fer. Apre dezyenmman, konfigirasyon ki mannyer li fer son louvraz. Kabine in aprouv sa mezir, prezan i pou depan lo lapolis, i pou annan monitoring ganny fer, ki mannyer li i roll out sa mezir. Si swa atraver advertising, PR campaign ki pou fer, met lanfaz lo la, lo bann keksoz ki, bann nouvo keksoz ki pe fer. Sa i pou depan lo lapolis pour li fer. E li bezwen sezi loportinite ki i annan, ki la pran linisyativ pour koriz sa bann keksoz ki zot santi bezwen ganny korize. Sa zot bezwen fer. Sa ki ou'n tous lo la, lo ankouraz zenn. Pour ankouraz zenn, ou bezwen montre zenn pour dir i annan en valer pour vin dan lapolis. Pou annan en valer lo lentelizans, pou annan en valer lo training ki ou gannyen, pou annan en valer lo ler ou al pli devan, pour ganny pli o nivo. E nou'n vwar atraver promosyon bann zofisye resaman, nou annan zofisye ki annan tre o konpetans akademik e osi profesyonnel. E se pour sa rezon ki nou bezwen ankouraz sa. Kree en kiltir ki ankouraz sa lepanouisman talan e konpran ki rol ki sak dimoun i zwe. Ki swa i en rol ki zwe lo community policing, ki swa i en rol ki zwe dan forensics, ki swa i en rol ki zwe dan lenvestigasyon krim. Tou sa bann keksoz i bezwen ganny ranforsi dan lesans ki ou bezwen kree plis profesyonalizm. E ler ou annan profesyonalizm, e dimoun i war sa profesyonalizm, i ankouraz en zenn pour dir, be ok, be sa i en landrwa kot mon kapab al fer en karyer. Sa i en landrwa kot mon kapab avans devan. E i annan bann diskisyon ki pou bezwen annan ant lapolis e Minister Finans pour vwar ki bann resours. Me sa bann resours i bezwen vin targete, spesifik, pour anmenn en rezilta tanzib at the end of the day. Konnen i annan en saying an Angle, ou pa kapab throw good money after bad. So i enportan ki i annan sa bann reorganizasyon parey nou pe vwar avek community policing, avan ki ou menm konmans met resours, pour fer sir pour dir ou pe met sa resours i dan sa landrwa apropriye. Enn bann keksoz ki Prezidan in met lanfaz lo la, se ki nou bezwen fer sir pour dir nou bann kominote i reste an sekirite. Akoz? Akoz sa sekirite nou kominote i persepsyon ki dimoun i gannyen an deor lo nou. Nou pa kapab annan en kominote kot dimoun pe kree enstabilite. E ler ou kree enstabilite, ou pa fer dimoun anvi reste dan sa kominote. Si par egzanp, ou menm ou annan en bout later dan sa kominote, ou menm ou ki pe fer plis problenm, lager, dispit, ou later i perdi valer par aksyon ki ou pran. Savedir ou prop asset ki ou annan, ou prop benefis ki ou annan, ou pe tire ek ou prop lekor par ou aksyon ki ou pe fer. Mister Prezidan, ou'n fer sorti ki en pwen enkontournab dan community policing, se bidze ki lapolis i annan pour travay avek, me dan sa langazman ki devan nou, nou vwar kot i annan sa bout ki dir improved technology and equipment. E sa pou kout larzan. Kote nou pou ganny sa larzan? Mon kontan ou demann sa kestyon. Nou deza an diskisyon atraver Departman Lenformasyon e Kominikasyon Teknolozi, lo resours ki nou bezwen fer. Nou'n deza konmans travay avek Minister Finans an se ki konsern sa komite nasyonal, ki ti sipoze ganny chaired par sa dimoun ki ansarz devlopman teknolozi, me ki pa'n zanmen ganny chair par sa dimoun ki ansarz devlopman teknolozi pandan de trwa lannen. E la resaman, prezan, ler nou'n remet sa an plas, nou pe regard ki bann teknolozi. Nou'n vwar bann lavansman teknolozi dan ledikasyon, nou'n vwar Starlink in ariv Sesel. Tousala i sa rol ki sa departman, ki sa sekter, sa management structure ki gouvernman i annan i bezwen fer. Sa bann lekipman pou vin atraver diferan fason. I a vin atraver bidze ki Minister Finans i met akote. Akoz byento Minis Finans pou koz lo mid-year review e bann mezir ki zot pe pran pou siport bann diferan antite. But at the same time, Minis Finans, li bezwen toultan asire ki ler i donn resours en antite, sa resours i ganny servi. Sa resours pa ganny mete dan en bife, oubyen dan en shelf somewhere ki prezan personn pa pe servi li. E Prezidan in met lanfaz lo la. Si gouvernman i fer en depans, nou bezwen fer sir sa depans i anmenn en valer pour nou larzan ki nou'n fer. So, i pran dan sa konteks. Dezyenmman, i annan travay avanse ki nou'n fer lo akizisyon serten lekipman, atraver bann progranm ki nou annan, e ki swa bilateralman ou otherwise, e sa i en keksoz ki nou pe fer. E deza nou'n fini konmanse. Par egzanp, nou'n vwar resaman DRDM, en lot lazans gouvernman, in donn lapolis bann radyo as part of nou early warning system. Sa bann radyo pou ganny servi pour early warning system, me pou osi ganny servi pour travay lapolis an zeneral. So, i annan sa koordinasyon ant bann lazans gouvernman ki nou pe esey mentenir. Ki mannyer nou move bann resours around. Akoz si en lazans pe demann two computer, en lot i vini, i demann two computer, en lot i vini, i demann two computer, li i aste software, li i aste software, li i aste software. I vin dezorganize, apre finalman ou vwar pour dir li i annan en software ki nou bezwen pey license. Se pa konbyen milyon roupi. Li i annan enn ki nou kapab pey, se pa konbyen milyon roupi. Kan nou ti'n kapab al kot en landrwa, ganny trwa software, pey en license 1 milyon roupi. So, se sa bann keksoz ki nou bezwen met an lord e fer sir pour dir i mars byen. OK, VP, nou a bouz lo bann amannman ki pe propoze dan Lalwa Deviz Etranzer. Enn bann pwen ki mon war in sorti pli byen la, se pour klarifye servi deviz etranzer pour dan bann tranzaksyon domestik. Eski sa i pou pli fasil a lavenir pour pey ou bann servis avek deviz etranzer? Sa mezir ki la i form parti bann mezir pli larz ki Minister Finans e Minis Finans pe met an plas an relasyon ek travay kontinyel ki zot bezwen fer. Parey mon'n dir ou, as ki nou apros revi milye lannen, i annan bann keksoz ki nou bezwen konmans prepar nou pour nou regard lentrodiksyon atraver bann framework legal, pa zis pour protez pei, me osi pour akrwat ease of doing business. Improve sa. E fer ki tou dimoun i konpran ki rol ki zot annan pour zwe. Mon ava permet Minis Finans pour donn leksplikasyon lo la, and then mon a donn ou en pe plis detay as well. Mersi. Regard, i annan plizyer eleman sa amannman. Dabor enn ki avan pour fer avek kestyon, se pour osi permet lot lenstitisyon, par egzanp credit union, ki enstitisyon finansyer, pour li osi kapab resevwar peyman e vann foreign currency. Petet pwen pli enportan dan sa bann lamannman, ki lye a ou kestyon, se ki ozordi, parey nou konnen avek lavanse teknolozi, i annan plizyer lot akter dan lekonomi ki pe fer peyman. OK, ozordi i annan Airtel Money, i annan MCB Money, i annan lot, i annan Ibou, i annan labank, i annan bureau de change. Mannyer lalwa i ete ozordi, sa bann nouvo akter mobile sirtou, pa ganny rekonnet konman authorized dealer pour fer foreign currency. Prezan, dan sa konteks, parey ki annan ozordi, i annan sa ki nou apel cross-border tranzaksyon ant de pei. Ozordi, si mon le anvoy larzan ou Moris, ou dir mwan pe anvoy larzan pour mwan, mon al swa Western Union, ouswa mon fer en transfer dan ou kont, ou servi ou kart. Ozordi, pa permet sa bann konpannyen teknolozi ki dan lemonn antye i koumsa deza, pour fer en transfer lo mobile money avek en lot konpannyen etranze. So sa amannman i permet sa arive akoz i defini zot osi konman authorized dealer. Apre, sa ki ou'n koz lo la, wi, zisteman, pour sirtou rafin, akoz sa eleman deza la. Ozordi, mannyer lalwa i ete, si ou le pey en keksoz an deviz etranzer e mwan mon aksepte, it's fine. Selman si mon le pey ou an roupi, ouswa ou le pey mwan an roupi, mon dir ou non, lalwa pa permet ou sa, akoz i met nou roupi konman currency siprenm dan nou pei ki override. Ou pa kapab, napa en dimoun ki kapab refiz en peyman an roupi parey ti ete lontan. So, i klarifye en pe sa bann laspe ki ou kapab fer peyman an deviz si ou le, ou kapab fer peyman an roupi si ou le, selman ou pa kapab anpes en dimoun servi nou prop larzan dan nou pei. OK? So, i en pe dan sa bann laliny koumsa. Payment systems i en striktir ki'n ganny entrodwir dan lalwa. E pandan sa bann dernyen lannen ki'n pase, i annan plizyer lamannman ki'n ganny fer dan lalwa pour permet zisteman sa bann kalite aktivite. Sa ki ou bezwen toultan balanse ou, se ki as and when ou sanz konteks, rol ki sa bann sistenm i annan. Meton swa Airtel Money, swa lot. MCB, Juice, et cetera. I annan ki ganny backed par en labank. So, i fasil pour annan sa bann tranzaksyon. Me i annan ki pirman baze lo en mobile exchange. E prezan la ou bezwen balans en keksoz. Ou bezwen osi war si posibilite i annan pour kapab fer sa cross border. Akoz ou'n deza allow, ou deza annan en cross border supply system ki'n etabli by the fact ki anba bann commitments ki nou'n fer anba WTO. OK? Nou'n allow cross border supply. OK, nou'n allow movement of natural person. Se pour sa rezon ki ou ganny dimoun ki vin sorti deor, ler nou dir natural person sorti deor, vin etabli isi. OK? Nou'n restrikte dan serten area commercial presence, me nou'n allow dan serten area en commercial presence kot en konpannyen etranze i kapab vin etabli en baz isi, fer aktivite ekonomik isi. Nou konpran, ou konpran? Nou'n osi allow bann exchange services, kot par egzanp, en firm arsitek etranze i kapab vini fer design en building, en keksoz isi. Konpran? Nou'n allow sa bann keksoz, be as we allow them, nou bezwen met an plas bann striktir legal, bann framework legal otour zot. E zisteman, an relasyon ek sa, sa i pou ede pour klarifye keksoz. E pour credit union, that's a very good, very good thing. Akoz credit union i bezwen kontinyen evolye. Akoz kot credit union ti konmanse ozordi, kot i ete ozordi, you'll be surprised, in evolye. E sekter finansyel, parey Minis pou dir ou, i enportan, keksoz byen enportan. I bezwen annan konpetisyon dan sekter finansyel, i bezwen annan diferan offering of products. Nou pa kapab tou dimoun i ofer menm kalite prodwi, lo menm kalite rate, lo menm kalite speed, but then there's no fluctuation, ou konpran? E ou pou war pour dir i annan labank ki son client base i bokou pli gran, me son sif dafer i pli pti akoz son kalite kliyan ki pran. Ou pou war pour dir i annan labank ki li, i ganny kalite kliyan ki permet li pour li annan plis kliyan ki deal dan foreign exchange. So, sak labank pe etabli son modalite atraver regilasyon ki Labank Santral i etabli anba framework regilatwar. I pou rol pour Labank Santral pour asire prezan ki sa bann labank, sa bann diferan lenstitisyon finansyel, i konport zot dapre bann mezir ki nou annan. E enportan, ler ou annan bann kad legal ki kler, i ed Minis, akoz ler Minis i al regard nou de-risking an relasyon avek nou bann compliance, ki swa avek OECD, ki swa avek FATF, Financial Action Task Force. Sa i permet nou pour reste azour, e Minis pa bezwen retournen prezan pour dir gouvernman, gete, nou pe al ganny grey listed la, nou bezwen fer tel keksoz. Akoz pour nou, reputational risk i vin lo en baz toultan. Pert en correspondent bank pour Sesel, i vin en problenm. So nou bezwen toultan mentenir sa striktir ki permet nou kontinyen evolye nou striktir, evolye bann keksoz ki nou fer. E la mon le dir en keksoz. In annan serten attempt pour fer gouvernman come across avek larive Starlink ki nou anti nou bann telecom company, ditou. Sa i siport nou bann telco. Ou konpran? So nou pa kapab get zis en kote, nou get tou keksoz, nou get konsomater, nou get nou pei mannyer i bezwen fonksyonnen. Konpran? I a ganny son benefis, me dimoun osi a ganny son benefis. Ou konpran? So si ou Sesel ou anvi, ou annan Airtel Money, ou anvoy larzan pour zanfan ki pa konnen dan lot pei kot i annan akse ek sa. Ou konnen pour dir nou annan the Airtel One Network. OK? Ou konnen travay ki Cable Wireless byento pe fer dan son data center. So tou sa tou, nou ankouraz zot pour envesti. Envesti akoz donn en meyer servis sa Seselwa ki la deor. Msye Prezidan, sak fwa nou koz lo sa size foreign exchange, tou Seselwa i mazin nou en serten lepok ki nou tou nou konnen ki ti arive, ki nou ti annan en problenm foreign exchange terib. La petet en lokazyon, en sitiyasyon, en lokazyon, loportinite pour Minis kapab konfirm avek nou ki sa lamannman i napa nanryen pour fer avek nou stabilite rezerv foreign exchange e ki nou ankor dan bon direksyon. Davidson, annefe, nou fer sa akoz nou annan ase foreign exchange pour nou anvoy deor. OK? Ozordi, Labank Santral, nou sirpas sa nivo 900 milyon dolar. Nou'n ariv apepre, dernyen fwa mon ti gete, de trwa zour pase, ti anviron 922 milyon dolar dan rezerv. Sa i Labank Santral ki annan dan son stok rezerv. Pa lao sa, i annan apepre 20 milyon dolar ki pe flote an deor Labank Santral dan sistenm banker Sesel, ki a disponibilite enportater, tou dimoun ki anvi, etcetera. So, nou napa at all en problenm foreign currency. Zis get akote nou, nou bann vwazen pe rasyonn forex. Ozordi nou, nou pe asiz tre konfortableman. E sa, mon pou repete, i en travay ki ti konmanse depi an 2008, ler nou ti zero rezerv, e nou'n grow, gouvernman ki'n vini in kontinyen, e nou, nou pe kontinyen, e nou ekspekte in due course nou pou sot sa baryer 100 bilyon. So, napa okenn problenm, mon'n tann rimer isi laba, sepa kwa, mon kapab asir tou Seselwa, konfortableman, nou napa okenn problenm foreign exchange, nou annan ase foreign exchange, i kouver nou 4 mwan lenportasyon, norm i dir ou 3 mwan at minimum, si ou annan 2 mwan i oke. Nou vreman konfortab. Vedir, Minis, nou pa pe retourn ankor dan sistenm kontrol lo foreign exchange, pas dan pipeline? As long ki nou manage lekonomi parey nou pe manage li, nou pa pou retournen. Mon krwar sa ki zot bezwen met an perspektiv. Minis in preempt son lanons ki ti pou fer byento. Ozordi, Davidson, ou'n fer Minis eksite. Eksite pour li donn sa lenformasyon. Ler ou regard ou kestyon ki ou'n demann nou oparavan, kote gouvernman pe trouv larzan, ki mannyer nou pe manage sa bann sitiasyon ki nou annan. Enn bann keksoz ki mon'n toultan dir zot, se ki rol en gouvernman se war kote dan son lespas ki li annan, kot ler i donn dimoun, li osi fer sir pour dir annan bann lezot mezir ki pe met an plas. Ou bezwen fer sir pour dir ou balanse sa. Ou bezwen allow biznes pour li kree larises, pour li donn ou larzan. At the same time, ou bezwen osi fer sir pour dir sa larises osi ganny transfer anver dimoun e ou fer sa wealth distribution atraver bann mezir ki ou pran. Prezan, an menm tan, ou bezwen fer sir ou regarde ki mannyer ou pe manage ou bann diferan sekter. E si ou annan bann kad regilatwar kot tou bann akter i konnen pour dir si par lepase mwan mon'n deside fer remitans, fer sorti tel kantite larzan dan pei, ozordi si mon ganny tyonbo problenm avek mwan, ou pa pou fer. Ou konpran? Ou pou azir ou dapre kad regilatwar, framework ki annan an plas. E zisteman, mon kontan sa pwen ki Minis in fer kot in dir ek ou pour dir, be, ou pa pou ouver loportinite pour annan sa lesanz foreign exchange si ou ti napa. Ou ti pou restrikte kont en mezir koumsa. Me rezon in vini se akoz i annan sa nesesite pour annan sa. I annan foreign exchange. And in fact, si ti napa sa problenm dan Strait of Hormuz, probableman sa lannen ti pou en lannen rikord. I ti pou desot rikord ki tou lannen in deza etabli. Malerezman, i avek sa kriz, me zis get ki nou'n kapab still fer, malgre sa kriz. Malgre sa problenm dan Strait of Hormuz, nou pa'n war en decline dan sitiasyon lavi, nou pa'n war dimoun pe met lake kot SEYPEC pour ganny petrol. Nou pa'n war dimoun pe dormi dan fernwar, ou pase aswar Mahé i alimen. Annefe, ou war dimoun pe still enjoy. E se sa ki, sa lo en kote i en pti pe en konsern, ki nou menm nou, nou pa pe pran serten responsabilite pour redwir nou kou. Wi, en pwen ki mon krwar i enportan pour nou konnen, e sa mon pou dir avek bokou lafyerte. Ozordi, Sesel i sel pei dan Lafrik ki napa okenn kontrol lo deviz etranzer. Mon eksplike. Ziska resaman, nou ek Moris, nou ti sel de pei ki napa kontrol. Setadir, si en biznes i le enport, transfer 1 milyon dolar, dan lamazorite pei Afrik, ou bezwen al kot Labank Santral, demann permisyon, parey ti ete lontan isi. Ozordi, nou konnen pour dir dan larezyon, bann pei in entrodwir bann mezir kontrol lo forex, operasyon forex. Nou sel pei Lafrik, menm ler nou ti annan kriz pe konmanse, ti annan dimoun ti pe dir, annou konmans met kontrol petet lo repatriation, repatriasyon profi, lo dividend. Nou ti dir non, akoz gete, si ou le donn konfyans en dimoun pour li anmenn son larzan, ou bezwen donn li konfyans ki i kapab tir son larzan. Si mwan mon konnen mon pa annan drwa, mon pou ganny problenm pour tir mon larzan, mon pa pou anmenn in the first place. So pour nou i enportan ki nou gard sa openness, nou lekonomi ouver, ki okenn envestiser i kapab vini ozordi envestir, e demen i pou tir, i pou pey. I normal. Ou envestir ou larzan, ou pran risk, ou ganny profi, ou deside swa ou reenvestir en pe isi, ou donn en pe ou bann shareholders. I normal. E nou, Sesel, nou sa pei Lafrik ki napa okenn restriksyon ozordi lo foreign currency. E mon repete, pour nou kapab kontinyen fer sa, nou bezwen kapab kontinyen gard nou bann fondamental makroekonomik, lo kote fiskalite, lo kote moneter, etcetera. Byen, otan ki sa bann keksoz i la, napa okenn rezon akoz nou pa pou kontinyen parey nou ete ozordi. I annan sa, enn parmi bann pli vye lalwa ki lanvironnman pe sanze. Avan i ti Wild Animals and Birds Protection Act Prezan zot pe sanze pour fer li vin wildlife protection. Eski kwa ki annan dan sa vye lalwa ki la avek letan, ki pa'n kouver, ki prezan zot bezwen sanze fer li vin zis wildlife olye sorti lo zannimo avek zwazo? Si nou mazin byen, an 2021 ti annan en Trade in Wild Fauna and Flora Act ki ti ganny entrodwir. I enportan pour nou konpran dan ki konteks gouvernman pe regard sa bann provizyon legal e dan ki konteks ki Minis aktyel ki pe fer en kantite travay pour li, si oule etabli serten, en nouvo evolisyon dan bann framework ki annan an plas. I annan serten keksoz ki copyright pour nou, be ki nou'n perdi copyright lo la. Menm nou non Sesel i ganny servi dan serten prodwi. Nou koko de mer, son design, i ganny servi dan serten prodwi. E anba WIPO, mon krwar pa si nou'n kapab reganny kontrol lo sa dan lepase. Sa in ariv par lepase. Ozordi nou annan trade dan bann torti zean. I annan plantasyon, i annan landrwa ki annan zarden koko de mer enpresyonan an deor Sesel. Pour sa bann keksoz ariv dan sa bann pei, i bezwen ariv de fason. Swa in ganny poached, savedir en dimoun in vol li isi, in anmenn li, e ki mannyer poaching i arive, se ki lo high seas, lefe ki nou napa, nou difisil pour nou displace efektif sirveyans sorti Mahé pour anvoy lo nou bann zil elwanye ki plizyer distans, a huge cost. Minis Finans i kapab konfirmen pour dir si nou ti pou anvoy en bato patrol tou le semenn, zis otour Aldabra pour retournen pour fer de, pour desann otour nou bann zil elwanye, mon krwar nou ti pou depans preski lanmwatye bidze ladefans. Zis pour nou kouver the fuel cost, the maintenance cost, e the manpower cost pour fer sa. E dan labsans sa bann striktir obzervasyon, striktir monitoring, kantite poaching in arive. E sa poaching pa'n ariv zis lo nivo zannimo, in ariv lo nivo wildlife an zeneral. Ki swa maritim, ki swa lo later, sa in arive. E alors, pour nou anliny avek nou bann kad legal, son framework in ganny elarzi, akoz then i permet nou pour nou entrodwir okenn lezot eleman ki nou anvi entrodwir konman eleman andemik an se ki konsern nou wildlife. E Minister Lanvironnman in fer en kantite resers lo la. E sa i en keksoz ki nou'n fer bokou travay e nou pa kapab reste complacent prezan pour nou pa improve keksoz lafason ki nou pe fer. Mazin byen, sa ki nou pe fer ozordi pour protez sa ki nou annan. Si nou kontinyen lager lo ki mannyer nou pou protez li, pa protez li, ler nou pe lager ki mannyer pou protez li la, en dimoun i pase, i pran tou ek nou, i al avek. E resaman nou ti vwar sa dife brousay Vallée de Mai, obor Vallée de Mai. Nou tou nou konnen ki mannyer nou'n enkyet. Akoz si sa dife ti end up al detri Vallée de Mai, so i enportan pour nou konmans konpran, i annan serten size fodre nou aret zwe avek, nou pran li o serye, e nou konnen ki nou pe fer pour nou kapab protez li. E se pour sa rezon ki i annan sa provizyon legal ki'n vini, se pour sa rezon ki Minister Lanvironnman pe pous sa devan, pour zisteman tackle sa poaching, tackle sa sitiasyon ki nou annan, e fer sir ki nou annan en kad legal ki anliny ek bann lezot framework legal ki egziste konmela. Sa nouvo lalwa, VP, i pou protez bann keksoz ki, konbat bann keksoz ki nou deza konnen, parey in mansyonnen ladan, poaching, ensidswit, ensidswit. Me i annan sa bout kot i mansyonn osi emerging threats. Pour ledikasyon piblik, donn nou de trwa legzanp sa bann emerging threats, silvouple. I annan diferan keksoz ozordi ki evolye toultan. Par egzanp, ou annan bann biosecurity threats ki kapab ganny entrodwir an se ki konsern en wildlife, en partikiler kalite wildlife. Par egzanp, i kapab annan en partikiler zwazo ki si ou entrodwir en lot organizm dan son lanvironnman, i kapab touy li. Avek mouvman bato, avek mouvman dimoun, avek tou sa ki arive otour abilite kinetik dimoun pour sorti from en pozisyon pour al en lot, i annan lezot keksoz ki vini. So sa bann threats i dan diferan domenn, diferan sirkonstans osi. E tou sa bann threats i involve swa, i kapab involve swa en keksoz ki byolozik, ouswa en keksoz ki fizik, eksternel, kot sa wildlife i ganny retire dan son leta natirel. Se pour sa rezon ki ou bezwen klasifye li dan en fason zeneral, ki apre i permet ou, anba regilasyon, entrodwir diferan eleman. Souvandfwa, bann lalwa lanvironnman i swiv sa laliny, akoz pour permet zot pour, letan zot dekouver en nouvo keksoz ki arive. Par egzanp, si lontan personn pa ti servi lavyann torti pour fer en lot keksoz avek, par egzanp. put sa torti pour li fer afrodizyak oubyen keksoz koumsa. Be ler i entrodwir sa, ou bezwen entrodwir pour dir ou pa ganny drwa servi li pour afrodizyak. So, as and when en keksoz i arive, ou entrodwir li ladan, ou met lanfaz lo la. E en kantite travay ki'n ganny fer. E mwan mon felisit bann zefor ki nou'n fer par lepase. Mon rapel byen ler mon ti konmans lekol, ki mannyer ti ganny drill dan nou lespri ki torti i en organizm proteze, e travay ki plizyer endividi in fer, mon konn, mon ava nonm Miss Jeannette Larry, par egzanp, ek son group Eco School, travay ki i pe fer, kot i envit sa bann zenn pour konpran. Ozordi, good luck, akoz sa bann zenn, menm dan zot lakour, zot fer problenm si ou al manz, si ou manz reken. Konmsi nou'n ariv en nivo kot nou pe improve sa. De lot kote, ler mon pe dir proteksyon reken, peser la deor pou dir, be wi, be ou al lapes, wi, mon al lapes, mon war reken osi, pa kapab lapes avek li, konmela i touy pwason. So, se sa domenn ki nou pe viv ladan. Nou'n vin en pei ki en sanpyon lanvironnman, e nou bezwen kontinyen reste en sanpyon lanvironnman. Nou bezwen kontinyen kit lanfaz lo la. E se sa travay ki nou pe fer atraver sa prozedlwa. Mersi. Eski sa Bill pou entrodwir bann penalti ase serye in such as poaching and wildlife trafficking? Definitivman, i pou entrodwir penalti serye, me sa ki pou osi entrodwir, se ki pou entrodwir serten klarifikasyon otour lafason ki nou allow the trade to happen. I annan dimoun ozordi ki fer trade in wildlife. I annan dimoun ki annan en trade ek bann torti, i annan dimoun ki annan trade ek kokolemer, in terms of kernel, et cetera. So, i deza annan bann trade ki ongoing, bann biznes ki entrodwir tou sa. E i enportan pour regarde ki mannyer sa bann biznes i reste soutenab, premyerman, sa bann aktivite biznes i reste soutenab, akoz lo en kote zot anploy endividi, zot in entrodwir en market brand ki permet zot pour kontinyen fer en prodwi. Sa brand i ede plas Sesel lo en map parmi lezot brand. Dezyenmman, ou bezwen osi fer sir pour dir ou protez sa resours pour ki son soutenabilite, pa zis from en pwennvi ekonomik ki ganny maintain, me osi from en pwennvi kiltirel, e en pwennvi tradisyon e istorik ki ganny maintain. So, i annan en balans ki en gouvernman i toultan bezwen rode. E sa bann fines dan lemezir pou al dan sa direksyon. E Minister Lanvironnman, li pou determinen prezan, baze lo sa ki nou war, lo presedans ki nou war, ki mannyer pou set sa bann fines. So, definitivman, i pou annan bann fines, i pou annan bann ki ase serye dan bann sirkonstans kot neseser met zot pli serye. Ou nonm poaching. E nou konnen osi ki lo fwa, sorry, nou ti war en video kot, mon krwar Malezi, kot ti annan en gran zarden, bann la ti pe vizite, kokodmer ti pe aporte. Nou konnen pour dir en kantite fwa, sirtou kokodmer, bann kado ofisyel ki nou donn bann dignitaries ler i vini, se kokodmer. Kwa ki anpes sa dimoun, li osi, ler in pran sa kokodmer ale al plante, e li osi i vin ganny en gran zarden dan son pei? Wi, me eski i annan pa ki nou pe pran pour ki i anpese ki sa kokodmer i pouse dan sa lot pei, avan ler nou donn li kado? Ou konnen, ofil nou listwar, i annan plizyer lesanz ki'n annan. I kapab annan, mon pa kapab met mon ledwa lo la, me i kapab annan lesanz depi dan letan kolonyal ki'n arive, i kapab annan lesanz ki'n arive apre letan kolonyal, apre nou ganny lendepandans, a en tou moman. I kapab annan lesanz ki'n arive. Akoz i pa neseserman ki poaching ki'n anmenn sa bann pye kokodmer laba. I kapab in ariv atraver en lesanz ofisyel. I kapab in ariv atraver en lesanz kado. Bon, selman mon pa krwar pour dir en lesanz kado i vin en problenm akoz i annan en care ki ganny pran akoz i pa fasil pour plant en pye kokodmer. I annan tout en seri mezir ki ou bezwen pran. Zis sey plant en pye kokodmer kot ou, ou a konpran mwan, ki kantite restriksyon ou annan avan ou plant sa pye kokodmer. Ki grander bout later fodre ou annan. Ki fonder trou ou bezwen fouye, ki kalite later ou bezwen mete, ki mannyer ou bezwen, i annan tout en lar otour sa. So, e mon apresye sa, i en keksoz ki nou bezwen fer li vin en tradisyon pour nou. Me selman lefe i reste ki nou bezwen protez sa ki andemik pour nou. Konpran? Par egzanp, ler nou koz nou torti zean, napa okenn par ki nou torti zean i vin sa groser parey kot nou. Me ler nou met li dan en lot lanvironnman, dan en lot labita, e son care pa ganny pran, i pa vin en torti zean, i vin stunted. Ou annan wild goats lo Astove, nou pa ti bezwen al Kenya pour li, Astove i annan wild goats, ou konpran? So, i annan en kantite keksoz ki nou lanvironnman i permet nou pour war, pour gannyen, ki swa lo later, ki swa dan lanmer. E Minister Lanvironnman, ofil letan, pei in pran plizyer mezir. E la bann mezir in anmenn nou pour annan serten konfli avek nou prop sitwayen. Kot par egzanp, ou annan landrwa kot ou annan nesting bann sheath-tailed bats, par egzanp. Sa devloper pa kapab devlop son later. Menm si Lartik 26 i donn li permisyon. Akoz i annan sa bann, sa organizm la bezwen proteze. Dan bann rezerv, dan bann sa. So, i annan en koegzistans ki bezwen arive. Me nou, si nou focus lo lager koegzistans, e nou les en boug vin lo zil Cosmoledo, fer son pti langar, anmas son ta dizef zwazo, touy son ta torti, pran son bato al Madagascar, be akfer nou pe lager koegzistans ek kanmarad kan nou devret pe anpes sa boug fer sa laba? Sa ki nou bezwen gete, lekel ki nou priyorite ant le de. Mersi. Konsey Minis in aprouv laplikasyon Sesel pour zwenn United Nations Committee on the Peaceful Uses of Outer Space. Pour Sesel, i bezwen annan kek rezon, kwa ki pe pase dan lespas ki pou benefisye nou, sanmenm sa prezan nou pe zwenn sa lorganizasyon. Si mon demann ou en kestyon, kwa ki fer nou unique parmi lamazorite pei dan nou rezyon, kot nou ete obor lekwater? La Réunion i annan volkan, dezyenm Moris i annan siklonn, Madagaskar i enstab, malgre i annan tou sa resours, larestan i sa, le sel pei ki annan stabilite, sekirite, i ganny problenm klimatik, me selman pa lo sa standar, i ganny serten problenm, se Sesel. E nou lokasyon zeografik i ideal, parfwa ler ou get anler dan lesyel, ou pou war plizyer zetwal ki sanz kouler, e klerman ou konnen pour dir sa se en kwa? Se en satelit, en low orbit satellite ki pe pas par la o lekwater. So, nou bezwen konpran nou, eski nou ziridiksyon i extend ziska laba anler, oubyen i extend a serten nivo? Nou FIR ozordi, nou rezyon kot nou kontrole, i such ki bokou avyon i pas dan nou rezyon, e nou rely lo sa reveni osi ki nou gannyen atraver sa. Be sa bann ki pas par lao, nou pa pou konnen ki pe pase laba, nou bezwen konnen ki pe pase. Me nou bezwen lo sa latab pour nou kapab konmans fer sa diskisyon, premyerman, enn. Dezyenmman, nou bezwen osi rod loportinite pour vwar ki mannyer prezan nou anmenn en lot nivo thinking dan nou pei. Mon pa konnen akoz nou, parfwa i annan dimoun i pa realize pour dir nou enn bann pei avek en nivo ledikasyon kot nou annan en popilasyon ki kapab aprann keksoz vitman. Ler in fini aprann sa keksoz, parfwa i vin pli bon ki sa dimoun ki ti montre li. Apre ou war li konmans en biznes ki meyer ki sa enn, and then ou ganny konplent pour dir sa boug ti travay ek mwan, in ale, in fer en biznes. Sa i enn. So nou bezwen rod lezot loportinite. E bokou pei pe envesti ladan sa. Pe rod fason pour zot ganny sa. E bokou pei Lafrik in fini etabli zot prop aeronautical agency. Ok, nou pa a sa pwen. Me selman nou konmans travay. E la byento pou annan en langazman, en lorganizasyon lokal avek Gati Shakti dan Lenn, an se ki konsern bann zenn fiy, relasyon avek space exploration, satelit. Nou annan en mesaz. Premye Prezidan Sesel pou kapab anvoy en mesaz dan lespas, se Prezidan Herminie. En mesaz ki ozordi i dan International Space Station. So, nou pe dare to dream bigger. Nou'n etabli en process ki nou'n dir pour dir, be, nou pou anmenn sa pei pli devan. And that's part of sa rezonnman ki nou pe etabli otour sa. E otour sa, nou, sa ki nou pe mentenir, se peaceful use of space. Sa ve dir pour benefis telekominikasyon. E pli enportan, resaman la, nou'n fer Sesel laliny ble lo map Starlink, e son bann satelit kot i pase. I pas dan lorbit. Nou war li ler i pase par lao nou. Akoz si nou get anler, si tanto okenn Seselwa, ozordi pa Vandredi, so mon krwar dimoun pou kapab get anler, Vandredi mon pa tro trust tou dimoun pou kapab get anler, zot pou santi mwan pe enjoy zot lekor, me ler nou pou get anler, nou pou war pour dir nou annan bann satelit ki pe pas par lao nou. E nou bezwen konnen kwa ki pe pase. E ki lavantaz sa i kapab annan nou? Climate resilience, nou kapab annan en satelit ki permet nou ganny early warning lo bann sanzman klimatik ki kapab pe afekte nou. Si i annan en storm event ki pe vini, pour nou fer evakyasyon nou popilasyon, fer mitigasyon, fer sir bann dren in met akote. E si ou regarde, par egzanp, malgre ki nou'n ganny gro lapli depi ler nou'n vini, enn bann mezir ki nou'n met an plas, se konman Minis pour Disaster Management, se lo mitigasyon, netway sa bann dren, fer li prop avan ki gro lapli vini. Pa esper gro lapli vini pour nou al netwaye, pour nou war pour dir dren i bouse, delo pe akimile deryer. So se sa ki nou pe regarde ladan. Nou konnen pour dir deza i annan bann enstitisyon enternasyonal ki rekonnet bann kalifikasyon ki nou annan isi Sesel. So, by ratifye sa UNESCO la, eski nou pe anmenn li a en pli o nivo? Dan framework kalifikasyon, toultan ou bezwen fer sir pour dir ou form parti bann lorganizasyon, bann groupman, pour ed ou regard bann framework kalifikasyon, asire ki ou ganny dimoun ki annan sa framework kalifikasyon. Ou annan en tandans kot dimoun i dir ou pour dir, be li, i vin avek en sertifika, i dokter, i enzenyer, isi, laba. Be selman dan son pei, zanmen in dokter, zanmen in enzenyer. Ou konpran? E sa ou annan en problenm, ou annan bokou landrwa kot i annan forgery bann sertifika, kot en dimoun i vin prezant en kalifikasyon ki pa otantik. E dan lepase, bokou, dan sirkonstans kot dimoun in antre dan serten louvraz, an dizan ki zot annan sa tel fonksyon, e apre zot napa. Dan sekter tourizm, bon, annan dimoun ki pe vin konman enzenyer, me ki pa enzenyer, me ki ti plito en zardinyen, me son dalon ozordi ki pe travay Sesel, i le vini, i le vin travay ek li. E li i sorti dan lotel, apre i al travay kot lakaz sef. Tou sa bann keksoz in arive. E nou bezwen met en kontrol e de fason pour dir nou regard bann kalifikasyon. Se en travay ki bezwen ganny fer otour sa. E sa i pou permet zot pour annan sa kordinasyon otour sa. Me sa ki pli enportan prezan, National Qualifications Authority, son rol, li se fer sir pour dir i pe maintain en o nivo vizilans lo bann kalifikasyon. E souvandfwa, i annan sirkonstans kot bann landrwa travay i antre an konfli avek SQA, Seychelles Qualification Authority, akoz zot santi pour dir parfwa the NQF, National Qualifications Framework, ki'n ganny met an plas, i pa fer servis leksperyans. SQA in toultan dir zot, ou bezwen ou fer ou fason pour ou fer ou RPL ganny rekonnet. Savedir ou recognition of prior learning ganny rekonnet. E la i pou enkli ou leksperyans ki sa dimoun i annan dan son landrwa travay. OK? E sa i en keksoz ki nou annan, akoz nou annan bokou dimoun ki, rather than al lekol, ler dan bann lannen 70, 77, 78, in al direk dan lemonn travay ki ozordi, malgre i napa en degre, i probableman pli eksperyanse dan son domenn ki i annan. E ou pa kapab zet sa leksperyans. So, tou sa la i bann mezir ki vin ganny met an plas par SQA. E join sa i pou en benefis pour SQA pour lemoman, atraver framework ki nou'n etabli. E si nou pe ratifye sa konvansyon la e non pa pli boner, i bezwen annan en rezon spesifik akoz nou pe pran sa desizyon la. Eski nou kapab konn sa rezon? Mon krwar sa ki enportan se modalite sa konvansyon li menm. Akoz in deza an fors, e nou pa pe bezwen sinyen. Mon krwar sa ki'n arive se ki nou, nou'n focus lo ki nou bezwen fer lokalman pour met nou azour avek nou framework. I pa en travay fasil sa ki SQA i fer. I en travay ekstrememan difisil. Pran par egzanp, Willy demen i ouver en lotel, i fer vini senk travayer, e i le fer antre sa bann travayer baze lo en serten kalifikasyon sa bann travayer annan. SQA bezwen verifye sa bann travayer. Si lopital pe fer antre dokter, pou annan medical board osi ki fer gete, bon, pou osi annan en rol ki SQA pou bezwen zwe. Partou pou annan en rol ki SQA pou zwe. SEYPEC, SQA pou bezwen zwe en rol atraver travay ki zot bezwen fer. So, i en kantite travay, so mon krwar petet zot in fokaliz lo sa ki zot bezwen internally avan pour met an plas zot striktir, zot bann sistenm. E sa in ganny fer ofil letan. E moman in arive pour zot deal avek sa konvansyon. E mon konfidan pour dir lanfaz ki nou pe mete going forward, se fer sir pour dir ou ganny dimoun de o kalite pour travay dan bann fonksyon dan nou pei. E se sa ki nou pe bouz towards pour annan. Eski gouvernman, atraver sa nouvo desizyon ki zot in pran, zot pe esey ratrap sa gap ki pe arive dan lentelizans artifisyel ki pe devlope atraver lemonn, e petet Sesel pa pe devlop ase, osi vit ki larestan lemonn? Devlopman AI i baze lo de nivo. Enn i baze lo son hard component, savedir ou kapasite pour annan sa teknolozi pour entegre AI dan sa ki ou pe fer. Dezyenmman, annan sa soft component ki ou dimoun ki konpetan pour servi AI e train dimoun pour servi AI. E sa i bezwen konmans somewhere. Ou konpran? Wi, i annan en gap ki'n ganny kree ozordi, akoz, par egzanp, ozordi, ler nou regard AI depi lavansman ChatGPT, ki mon'n tann bokou dimoun koz lo la, i annan Claude, ki bokou dimoun i servi, ou annan Microsoft Copilot, ki dimoun i servi. I annan diferan AI ki dimoun pe servi. Apre, i annan coding AI ki dimoun i konmans fer, e lafason ki dimoun i abiz AI, par egzanp, mon war mon pe danse. Mon war mon pe fer lezot keksoz. Konmsi, i enjoyable pour war pour dir sa dimoun pe met son talan dan fer en keksoz ki negativ, dan plas fer en keksoz ki pozitiv pour son lekor, kot i ti kapab pe fer design en keksoz, kot i ti kapab pe fer en video lo Sesel. I annan en garson ki kontan fer bann video lo ki mannyer Sesel ti ete lontan, ki vreman enteresan. Ou konnen, konmsi bann keksoz ki pozitiv, e ou annan son kote negativ. So sa gap ki ou pe koz lo la i dan plizyer faset li. I en gap ki fer ki son use ki pe ganny servi for may not be productive pour lanvironnman ki nou annan. Dezyenmman, sa ledikasyon ki bezwen ganny anmennen pour nou entegre AI dan nou bann servis, dan nou bann fonksyon. AI i kapab permet nou pour analiz bann prosedir ki pa marse dan striktir. AI i kapab permet ou pran en bill of quantity oubyen en engineering design, regarde e dir ou si i annan en fot ladan. I annan tout en seri posibilite. Be, so, ou pa kapab zis pran sa teknolozi at son back end e servi li. Ou bezwen prezan konmans entrodwir li a en nivo kot ou anmenn formasyon otour li. E se sa ki sa framework bezwen fer. Me sa framework i pa kapab zis anmenn AI dan en sans ki nou pe anmenn en teknolozi. Sa framework i bezwen anmenn AI dan lesans ki i pe improve ledikasyon. E se sa ki lanfaz ki Prezidan pe mete. Si nou pe entrodwir en nouvo mezir e nou pou met resours Leta dan sa nouvo mezir, i bezwen annan en rezilta tanzib out of it. Nou bezwen war improvement dan rezilta ki bann zanfan pe gannyen. Nou bezwen war en sanzman dan konteks assessment. E parey zot konnen, enn bann lanfaz ki Prezidan in mete se nou pou bezwen annan lentegrasyon teknolozi dan de sekter kle, dan ledikasyon e dan lasante. E rol ki DICT pe zwe ziska la, se zisteman pou kapab fer teknolozi ariv a laporte tou dimoun. E nou'n konmans avek plizyer mezir ki nou'n met an plas pou sa arive. E lesansyel se sa. So, i pa just the gap. I zis ki nou prezan nou bezwen vin azour e rod en fason. Parey ou konnen mon ti dan sa AI Summit Lenn, e mon'n vwar ki potansyel i annan avek sa. Alors la, lankourazman ki nou pe donnen se ki mannyer prezan nou entegre li within nou striktir ki nou annan, e ki mannyer nou servi li, ki en teacher i kapab servi AI pou preparasyon son leson, servi AI pou delivery son leson, e sirtou ki nou annan smart classrooms ozordi, sa i permet nou pou entegre ledikasyon dan en fason pli konpreansiv avek teknolozi. VP, nou konnen pou dir AI, ChatGPT, i bezwen ganny lenformasyon, i bezwen ganny mete ladan, e zot servi bann lenformasyon. En kantite lenformasyon i ganny mete partou kote. E nou vwar osi ki zot osi zot fer kantite fot. E la nou pe al anmenn dan lekol kot nou pe al ansenny nou bann zanfan. Ki garanti or ki baryer ki pou ganny met an plas pour ki bann teachers, ler i pe servi AI pour teach nou bann zanfan, zot pe teach nou bann zanfan avek lenformasyon ki bon, e i pa nenport ki lenformasyon ki'n ganny mete dan AI zis akoz zot pe servi sa. OK, premyerman fodre nou konpran son konteks. Ou annan ou sa AI engine ki run sa teknolozi, apre ou annan sa AI li menm ki fer sa travay ki ou pe donn li pou fer. Mon pa pou ankouraz personn pou met nenport kwa dan ChatGPT apre, akoz i annan parfwa ChatGPT donn larepons, zis dir li non, you're not correct. I esey rekalibre, esey rekalibre, esey rerode. Konpran? Akoz li ki pe fer, i servi, i fer en scrub tou bann landrwa kot i kapab ganny sa lenformasyon, i kolekte li, and then i rod en, swa sa ki ou apel en keyword search, selman i rod en pattern ek en trend, and then i report lo sa trend. I annan lezot AI ki technologically specific to sa domenn. Par egzanp, en AI ki deal avek konstriksyon. Once ou'n fer antre en plan, napa fot dan en plan, i annan bann nimero, bann figures. Ki fer li, i servi son, basically, quantify sa plan. I pou dir ou si sa bann mezir ki'n ganny donnen. Ebyen, akoz mezir pa pou kapab mal, akoz sa input i fini kler. So, teachers pa pou servi ChatGPT pou teach. Zot pou entegre AI dan zot preparasyon. So, AI pou ed zot prepar zot leson. I kapab zot pou servi diferan AI. Kot ChatGPT ti konmanse, kot nou ete ozordi avek AI, i enkrwayab sa gap ki'n arive. E everybody is playing catching up. Ozordi, par egzanp, Microsoft Copilot i lo laptop lamazorite fonksyoner gouvernman. Without having to go through tou zot email, zot kapab fer li summarize lekel zot email ki enportan. E pou fer nou, prezan, ki anvoy en email, assign lenportans nou email. Ler nou pe anvoy, par egzanp, mon anvi anvoy Willy en email ki enportan, ki irzan. Mon met mon email as urgent. Akoz ler Willy pou filter son email, tou bann irzans, i pou war sa email ki enportan pour li. So, koumsa ki ou anmenn digitalization. It's about ki bann pratik ki ou fer. Be sa i bezwen ganny teach sa. Mon pe aprann li akoz mon minis pour sa sekter, so mon bezwen aprann on the go. E aprann vitman. Pa espere akoz i pou kit mwan pli vit ankor. So se sa ki pe arive ki nou bezwen fer. E lanfaz ki pe ganny mete, so entegre li dan preparasyon. Me non pa vin labaz preparasyon. Akoz la nou pou ankouraz pares. Nou pou ankouraz plagiarism. E ou konnen pour dir i annan en lot progranm ki nou servi, sa i apel Turnitin, par egzanp, ler en dimoun i ekrir en essay or something like that, ou donn li, li i get degre plagiarism dan ou essay. I sipoze kapab regard ou pattern ekri, e konnen pour dir, be sa paragraf, zanmen ou ki'n ekri sa. Akoz ou'n pran, ou'n kopi somewhere. Sa ki pou dir ou paragraf i montre 60%. I pa pou kapab eksplik ou li. Akoz i pa suit ou writing style ki ou annan. Sa i en rol ki en teacher ti pou bezwen fer lepase, ou kapab konpran en teacher asiz avek en tez 5000, 6000 mo. I annan plizyer lavantaz teknolozi, me osi plizyer lavantaz ler nou mal servi li. Ki bann safeguards ki pe ganny met an plas pour prevent zanfan pour misuse AI in terms of zot assignments oubyen zot bann legzanmen? En kestyon difisil. Akoz, par egzanp la, mwan mon pe ankouraze pour nou donn, fer sir nou donn bann laptops ki, as we go forward, dan nouvo zenerasyon laptops, ki zot processing capacity bokou plis, pour zot kapab run bann AI engines ki pli powerful, i pou fer ki tou dimoun pran teknolozi a zot laporte. E se pour sa rezon ki ou bezwen sanz konteks ou assignment. E se pour sa rezon osi ki serten konteks tradisyonnel ou assignment i bezwen reste. Akoz si ou fer tou assignment vin formative, savedir within the process ou pe assess sa dimoun, son knowledge, son understanding, son synthesis, napa problenm. Me si ou napa en summative part pour vwar, pour dir si sa knowledge, sa synthesis ki ou pe assess, i pa zis sak fwa i al dan lakour, i pran son homework, i met dan AI, i dir, ekrir en essay pour mwan lo, mon pa konnen mwan, lo tel liv, boug la i redonn li son essay, ekrir en speech, i fer sa pour li. I difisil pour met safeguard. So the only safeguard se ki ou bezwen servi teknolozi ki monitor teknolozi. E sa i pou within sa framework ki Minister Ledikasyon in entrodwir. Me pour selman lavantaz ki ou pou annan se ki ou pou fer li dan en landrwa striktire. Savedir, once ou fer li dan formal educational setting, ou annan ou striktir ki ou bezwen etabli. Ou annan ou lankadreman ki mannyer ou servi li pour fer sir ki anmenn lavantaz pour ou. Si ou pa met an plas ou lankadreman, then i pli difisil. E se sa ki Minister Ledikasyon pe travay lo la. Linisyativ i enn ki ekstrememan bon. E parey zot in dir, it's not without son pitfalls, e se sa ki nou bezwen fer sir nou met an plas, me annou mazinen, pour dir, si i marse, e nou kree en zenerasyon Seselwa ki pli entelizan, ki pli knowledgeable, ki pli anbisye, mon'n tann koz lo Sengapour, be nou kapab vini. Si nou anvi vini. Sa ki nou bezwen regarde, loportinite ki annan pour nou. Sengapour i enport ziska delo. Mon annan zanmi lekol ki travay dan gouvernman Sengapour ki mon'n zwenn Ostrali ozordi. Ler i eksplik ou lakantite lenportasyon ki zot fer, vizavi zot return ki zot gannyen, zot main asset se zot human capital ki zot annan. Lenvestisman ki zot in fer dan zot dimoun. Se sa ki Minister Finans pe met lanfaz lo la, se sa ki gouvernman pe met lanfaz lo la. Lo kote SEADOL, pour petet marmay ki pou ti a voudre al refer zot IGCSE or legzanmen, i annan distance learning. E sa framework, eski pou ganny entrodwir dan lekol distance learning, or eski sa sistenm pou reste parey? Mon krwar ou bezwen get kot sa framework i ete pour le moman, kot i pe konmanse. E ou'n raise en pwen enportan ou, akoz ki nou santi pou arive prezan avek loportinite ki zenn pe santi nou kapab annan, menm si ou'n mal fer, ler ou fini pos-segonder, ou pou anvi retournen refer. Ou osi, menm si ou dan louvraz ozordi, ou pou anvi award lezot konpetans pour permet ou pour achieve sa nivo criteria pour antre dan bann lorganizasyon. So, kot lontan nou ti get SEADOL zis konman ratrapaz, i pou nepli ratrapaz. I pou vin en part and parcel of kontinyen devlopman dan ledikasyon e dan lepanouisman lentelizans e kapasite akademik dan nou pei. Ki nou pou bezwen fer, se entegre sa teknolozi ladan, entegre teknolozi laba pour fer sir pour dir sa i arive. E sa framework i pran son konponan, me la pour le moman la, most important component se regarde within framework ledikasyon li menm. E vwar ki mannyer curriculum planning, instructional delivery, i ganny improve atraver lentegrasyon teknolozi. La nou pa pe koz zis marmay asize ek en tablet lir. Nou pe koz marmay aprann coding a sa zenn, a sa laz ki zot ete la. Konpran? Ou annan University of Seychelles ki annan en progranm ki kapab travay lo la e partner. So, i bezwen annan en travay ki ganny fer an sinerzi avek tou bann lazans konsernen pour zot kapab devlop sa dan sa direksyon ki zot anvi devlop li. Mon mazinen ki kreasyon sa de lazans pour en sel antite, i annan tro bokou travay pour fer. Alor sa nou bezwen kree en lazans zis pour lagrikiltir e en lot zis pour biodiversite. Premyerman, the Seychelles Agriculture Development Agency, ou bezwen annan en lazans nasyonal ki pran kordinasyon devlopman lagrikiltir. Akoz sa kordinasyon devlopman i vin lo bann inputs ki ou bezwen mete dan lagrikiltir pour ganny output. Ou pa kapab pran tou met dan en policy organization and then prezan policy pran lavantaz lo input. So dimoun i asize fer meeting pour fer policy, be fermye napa semen, fermye napa labatwar, fermye napa isi, fermye napa laba. Ou pa kapab kontinyen koumsa. Ou bezwen sanze sa. Ou bezwen annan direct input ki ganny mete. E prezan se sa ki pou anmenn devlopman endividyel e lepanouisman teknolozi dan lagrikiltir, me pli enportan, devlopman human capacity. So se pour sa rezon ki sa lazans in ganny fer. So restriktirasyon ti deza annan Seychelles Agriculture Agency. Lepwen sete renouvle li, improve li, me pa ferm li net and then met tou keksoz anba lentegrasyon policy, akoz se sa ki Ki en departman gouvernman i ete? Departman gouvernman i ete the policy arm, not the executing arm. Ler ou annan bann sirkonstans kot ou bezwen delivre pour en sekter ki kle. E prezan ou perdi, nou'n perdi en kantite momentum dan lagrikiltir. E nou bezwen catch up. So pour nou catch up, nou bezwen annan en dedication in terms of ki mannyer nou pou anmenn en lentervansyon targete, spesifik pour devlop sekter lagrikiltir. An se ki konsern Biosecurity Agency Seychelles, i pa biodiversite, i konsern biosecurity. I de diferan keksoz sa. Now, biosecurity li, son rol se pour protez labita, protez sitwayen, protez tou dimoun kont bann keksoz ki antre, pour li pa vin en public health risk pour nou, premyerman, enn. Dezyenmman, me pour li protez nou natural fauna, e nou fek koz lo lalwa ki vin lo wildlife, et cetera. Konpran? Sa i son rol. Be nou ti napa en Biosecurity Agency avan nou. Nou ti'n entegre li anba en lalwa, anba Animal Plant and Control Act, et cetera. So, sa lalwa ti kree sa lazans anba la. La nou pe kree sa lazans as a proper agency. E Biosecurity Agency i enportan pour nou bann phyto and sanitary requirements ki nou annan. Akoz bann SPS requirement ki nou annan, i enportan an relasyon nou lenportasyon e leksportasyon ki nou annan. E ou bezwen annan en referral biosecurity agency isi Sesel ki konpetan e pe fer son louvraz. An lye ek sa, ou bezwen armonizasyon lezot lalwa. Par egzanp, animal control, dog control, bezwen armonize. Pour fer sir pour dir tou sa la i vin an liny, akoz sa lalwa Biosecurity Agency, i pou annan en rol pour li zwe an relasyon avek sa. So, ou pe antre lo airport demen avek en keksoz dan ou valiz, en fler, ki ler i pou arive, i kapab detri tou, par egzanp, pitcher plant, ki nou fler lanblenm. So, bezwen en lazans spesifik. Zot pou ganny sa rol konman bann azan. Zis parey bann azan anba wildlife, zot pou vin bann wildlife officers, zot pou ganny larzan, ganny bann pouvwar. E enn bann keksoz ki Prezidan in demande dan de konteks, se ki bann pouvwar adisyonnel zot bezwen gannyen pour zot fer zot fonksyon. Savedir, wi, li pe pase avek ou po fler ki ou'n kasyet dan ou valiz ou whatever. En zofisye, en azan Biosecurity Agency Seychelles, i kapab aret ou. Remember, Sesel, nou annan en high phyto and phytosanitary requirement ki nou bezwen maintain an relasyon ek lenportasyon. Ki lenportasyon? Zis pour nou enport nou ton ki Eropeen lapes kot nou. Kot Eropeen, nou bezwen fer tou sa. Selman li ki'n lapes li. E pour nou anvoy nou prodwi aletranze. Prezan si ou sistenm, ou striktir maintain kontrol biosekirite i an dezord e i pa kler, i pa donn mwan konfidans konman en pei ki pe resevwar ou prodwi anba en sertifika ki sertifye konmkwa pour dir ou annan en lazans referral dan ou pei ki pe asir kontrol, e li, nou de lazans nou kominik kanmarad, ou at a disadvantage. E ou le anmenn plis loportinite pour zenn travay dan sa sekter, se sa ki pou donn zenn sans pour li vin en azan biosekirite. So la i pe met en lot layer kontrol, en lot layer proteksyon pour nou popilasyon. Eski ou kapab eksplik nou distenksyon ki kapab annan ant sa lazans avek lasosyasyon bann fermye? Sa i en regulatory agency sa. I annan enforcement powers, i pou annan wide enforcement powers. I pou ganny drwa tir ou lo en avyon lo airport ler i santi pour dir i annan keksoz. Par egzanp, meton en customs officer pe fer en search lo ou. E customs officer i war dan ou valiz ou annan tel keksoz ki ou'n anmennen, ki ou pa sipoze anmennen. Then customs officer pou kriy li, sa BAS agent pou vini pour la. Se li ki mont lo avyon pour fer sir pour dir sa de pti kanister in ganny spray dan avyon. Me i annan serten pti keksoz ki nou fer Sesel ki protez nou, i protez nou. Nou'n vwar ki'n arive avek pye fisiter, par egzanp. Nou'n vwar ki'n arive avek pye karipile. Konmsi i annan kantite keksoz ki'n arive, ki'n ganny entrodwir dan nou lanvironnman ki nou bezwen protez nou lanvironnman, ou konpran? Zenerasyon Minis Laporte in fer son bout, mon zenerasyon pou fer son bout, zenerasyon Msye Mondon pou fer son bout, zenerasyon sa manmzel laba pou fer son bout. So tou zenerasyon i bezwen fer son bout. Sa ki pe arive se ki nou pa devret drop the ball ever. I pou de diferan lazans sa. Lasosyasyon fermye i en lasosyasyon pour group bann fermye. Annefe, Biosekirite pou regarde si zot, zot anliny avek bann regilasyon. Sa i diferan, i de diferan lazans. Bann fermye pa pou involve avek lazans Biosekirite. Sa i en lazans nasyonal ki ganny kree as en kad, en framework lenplimantasyon regilatwar pour gouvernman. Kekfwa osi mon ti kapab demann en pti kestyon vitman. Eski nou konnen pour dir kantite nou lanvironnman in ganny anvair avek kantite bann plant anvaisan. Eski sa nouvo lazans la pou osi, dizon, par egzanp, annan pouvwar pour antre lo en propriyete en dimoun ki annan sa bann plant anvaisan pour fer sir pour dir i detri sa bann plant anvaisan lo la, ki pe, konmsi ki i sa sekirite avek nou bann lezot plant? Mon krwar fodre nou konpran byen son rol. Son rol se mentenir en kontrol biosekirite. E ler i annan en threat biosekirite, li fer fas avek. Par egzanp, ou annan en invasive species. Sa i pou konsern en keksoz ki pou anba Departman Lanvironnman, petet i ava demann input Lazans Biosekirite, lo si i kapab entrodwir serten mezir pour fer kontrol lo sa plant anvaisan. Me i pa pou antre dan lakour en dimoun pour sa. Me si par egzanp, i annan en pest ki'n ganny idantifye ki dan lakour sa dimoun. OK? La, zot pou antre kot lakour sa dimoun pour get sa pest. Akoz sa pest pe poz en danze pour lezot lanvironnman. Nou konnen pour dir nou sekter agrikol i en sekter ki ase frazil. Nou pa kapab allow bann enteripsyon, akoz nou sezon i difisil pour bann fermye. Si par egzanp, dan en sezon ki fermye pe prodwir, ou war pour dir tou son zironmon i ganny pike, i pe ganny afekte. Son return pou ganny afekte akoz ler sezon lapli, pa pe kapab plante zironmon. Zironmon i noye dan plato laba. So, ou bezwen toultan annan en balans ki mannyer ou met keksoz an plas pour fer keksoz marse. E si ou en gouvernman ou entansyonnen, ou se rod fason pour fer sa, e se sa ki nou pe met lanfaz lo la. Prezan sa ki pou vini la deryer la, sa bann zofisye ki ganny zot louvraz pour fer, fer li byen. Akoz ou pa fer li byen, parey mon'n toultan dir, si ou pa anvi fer ou louvraz byen, then i pou annan lot dimoun ki pou pran plas pour fer ou louvraz. So, nou tou nou bezwen konpran pour dir nou annan en rol pour zwe pour fer sir pour dir sa striktir ki'n ganny met an plas pour delivre pour sa pep, i bezwen delivre lo sa oter ki'n ganny met an plas pour delivre.